Nenek Meriam geuhayôn teuco 3 thon nyan sabe geukheun bak hayôn. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn, bangai-bangai aneuk ureueng jameun baroe jih. Gohlom that-that jak beuet keunan bak gurèe. Barô ditreun hayôn ka jiteuson nan aneuk Nabi tujoh droe. Bangai-bangai aneuk jameun. Gohlom that-that jak beuet keudéh u Dayah Mudi, ka jiteuson nan aneuk Nabi tujoh droe. Aneuk jinoe bèk lé takheun jiteuson nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. Malam nyoe keuneuk peugöt lotre, bapak ketua kujok hadiah. Na pèng pat sajan kumak, bèk yo na. Soe na lam kawan nyoe aneuk-aneuk inong teuka blah lé SD, nyang na Fatimah ngon Aisyah cit takeunoe. Keuneuk jok hadiah 200 sapo. Ya, nyang teuka blah lé SD, jok keunoe, 200 sapo. Nyang nan Fatimah ngon Zainab pih jeuet cit. Nah, hana barang, hana barang. Malah i Banda Aceh, bang, peurasaan lôn sinyak lam kandongan bang agam. I kamoe bang meudeungoe lam kandongan aneuk agam, bangga mak lahé aneuk agam. Meunyoe aneuk inong bahagia kamoe. Bah, teukeudi lahé sinyak meunyoe beutôi-beutôi agam bak, beujeuet keu keunang-keunangan na bang bak aneuk phon. Kiban, neuboh nan sinyak, buroh nan droe, meunan lôn bacut, nan droe bacut. Kiban cara kuboh nan sinyak, buroh nan gata ngon nan lôn, mudah bang, singkatan mantong. Nan droeneuh Umar, nan lôn Ramulah, neuboh ju Uram. Umar Ramulah. Han jeuet boh nan aneuk meunan beuna makna jih. Oh, dayah Uram meutreu. Boh nan aneuk beuna makna, oh, tameuhôi. Neukalon lôn geuboh nan lé mak Abdul Aziz, watèe geuhôi lôn han teumeunan geuhôi nan droe lôn. Geuhôi nyang indah-indah. Lagèe woe raja jroh, lalang ôk kabeh meuleuho pane woe intan jroh, gata that kata-kata seumeunan bak mak. Aneuk inong batèe woe kadang beungèh mak. Oh, ku buleuen peunoh peucut jroh pane geuwoe lalang ôk leuho dum. Nyan kata-kata mak nyang indah-indah geuhôi lé mak. Inoe pane woe meulatang asai kadang mantong kadang nan. Nyan inoe. Hana lé jeuet keu doa mak. Maka geuboh nan aneuk beujeuet keu doa. Miseue lahé aneuk agam neuboh Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Majid, Abdul Aziz lagèe lôn. Ha kan? Boh nan göt-göt. Tapi hana peue-peue mak, dak hana aneuk inong bèk weueh kan. Dak beuklam hana, dak wahé di hana si aneuk inong nyang lagèe nyan nan lé. Aneuk agam pih jeuet, soe na aneuk agam lam kawan nyoe tingkat blah lé SD, nyang nama Hasyim ngon Kasim peureutôh sidroe-droe. Nah, hana barang lé mak eu. Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi mak meujasa that ngon ureueng Aceh, meujasa that-that. Geukrém Islam keunoe. Hana nanggroe nyang krém Islam keucuali Aceh. Di Asia nyoe keunoe ureueng Islam, abad ke-9, 225 Hijriah, 489 Masehi ditamong Islam di Aceh, teudong Islam. Dum nan treb keunan hijrah nyoe. Dum nan treb. Keuluwarga Nabi krém keunoe 100 droe. Nyoe tanggong jaweueb neupeugah nyoe na buku bak lôn tuan. Keuluwarga Nabi krém keunoe 100 droe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Diba, Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Diba na geumé aneuk saboh keunoe Aceh. Nama aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watèe ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geupeukawen lé Raja Pulak ngon adék putri Makdum. Geupeukawen. Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Nyan hasil peurkawinan lahé saboh aneuk geuboh nan Sayyidina Abdul Aziz Syah. Sayyidina Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama keluarga Nabi lahé ateueh Aceh nyoe, mi dan ayah. Beliaulah yang mendirikan Islam yang pertama bak 225 Hijriah, 449 Masehi lahé Islam di Aceh. Soe peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Diba. Sayyid Muhammad Ad-Diba, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. Sikureueng droe hanya dari Nabi Muhammad lahé ulama di Aceh, teudong Islam di Aceh. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah yang mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe, teudong dayah di Aceh Timu Peureulak. Di Aceh tidak ada yang bernama pesantren. Pesantren sangat meragukan. Hafid Al-Quran, hareuem beuet kitab kuneng, hareuem kunut suboh, hareuem dalail khairat, hareuem zikir murid. Nyan nyang teudong seulama nyoe, teudong di Aceh dayah. Geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Kalabayeuen nyang geupeudong lé Sayyidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijabeuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh nyang cukup utat sampai kiamat donya. Lam dayah nyan, maka di Aceh teudong dayah-dayah. Tacok saboh Dayah Mudi Samalanga. Kadang na aneuk murit Dayah Mudi, kisah-kisah Dayah Mudi. Dayah Mudi masa Iskandar Muda geupeudong saboh meuseujid. Geuboh nan Meuseujid Raya, singkatan Mesra. Nyan ka mulai beuet. Soe beuet? Su Syekh Idris. Abi Hanafiah neubeuet bak Syekh Idris. Ka malém Abi Hanafiah neubeuet bak Syekh Idris, geulakée idin lé Abi Hanafiah keu jak beuet u Meukah. Bak soe geujak beuet? Bak Said Ahmad Abu Bakar Syafa'. Nyoe lôn peugah nyoe hanya nyak tatu'oh keukuatan ulama Aceh. Sabab lahé ulama barô dipeusesat ulama-ulama nyang lôn peugah nyoe. Lahé ulama lawét nyoe, ijak Mesir na 2 thon, dipeusesat ulama nyan. Lôn peugah nyak takiban keulebihan ulama Aceh. Abi Hanafiah geujak beuet keudéh Meukah, bak soe geujak beuet? Bak Said Ahmad Abu Bakar Syafa' Meukah. Meulikot Abi Hanafiah jak beuet keudéh Meukah, Syekh Idris geucok aneuk batée lhée aneuk geureugam. Ya Allah, neupeulahé lhée droe aneuk keu lôn. Nyang peutama beujeuet ulama akhirat, beu éh dipimpin dayah nyoe andai kata lôn woe bak Allah. Nyang keudua neupeulahé saboh beujeuet ulama donya, beujeuet dipimpin dayah dan beujeuet keu gubernur, beujeuet keu DPR. Nyang keulhée neupeulahé saboh teuk aneuk keu lôn, ulama rot ureueng inong. Ureueng inong neupeulahé saboh aneuk lôn, beujeuet ulama. Kareuna ureueng inong hana sempurna geubeuet bak ureueng agam, ureueng agam hana sempurna geubeuet bak ureueng inong. Ban lhée boh doa Syekh Idris mak geuteurimong lé Allah. Lahé nyang peutama aneuk ulama akhirat geuboh nan Syekh Syihabuddin. Beliaulah mendirikan Dayah Mudi Mesra Sampong Jaya, Syekh Syihabuddin. Dari Syekh Syihabuddin lahé saboh aneuk geuboh nan Teungku Badruddin, ayah Tu Masrul PTP 1 Langsa mantong udeb beliau. Nyan ulama akhirat. Ha. Alheuh nyan lahé ulama donya, geuboh nan Syekh Abdul Hamid. Lôn teumeung kalon Syekh Abdul Hamid, lôn sikula glah lé Amin. Syekh Abdul Hamid. Dari Syekh Abdul Hamid ulama donya, lahé aneuk nyang peutama Farhan Hamid, Jakarta. Nyang keudua Humam Abdul Hamid, nyang geucalon lé wali gubernur peutama lheueh damai Aceh. Alhamdulillah geucalon lé wali Humam Abdul Hamid, Waki Malik Radin. Muphom that wali na doa bak ayah dan bak mak. Geucalon gubernur Aceh peutama, geucét gatéh di Bawandi. Sehingga hana lewat Humam, lewatlah Bawandi. Wali hana bangai. Nyang peutama lahé Farhan Hamid, nyang keudua Humam Abdul Hamid, nyang keulhée Muntasir Hamid, nyang ulama donya nyan. Donya muphom, akhirat muho. Muntasir Hamid tinggai di Ulée Karéng, troh pesantren Babun Najah, nyan ulama donya. Alheuh nyan geupeulahé lom ulama ureueng inong, geuboh nan Ummi Hajjah Juwairiyah. Cukup malém mak Ummi Hajjah Juwairiyah, subhanallah. Abi Hanafiah ka malém geujak beuet Meukah. Geubeudôh geuwoe Abi Hanafiah dari Meukah, keunoe Dayah Mudi Samalanga. Geukalon lé Syekh Syihabuddin, subhanallah. Di rumoh lôn ka na buleuen saboh, mata uroe saboh. Ban lôn peupok mata uroe ngon buleuen. Geupeunikah Abi Hanafiah ngon Ummi Hajjah Juwairiyah. Lahé aneuk nyang peutama, geuboh nan Jalaluddin, gurée Jala, ayah Tuan Walid Nu. Ayah Tuan Walid Nu. Alheuh nyan lahé saboh teuk, Ummi Hajjah Fatimah, adik Jalaluddin. Abon Abdul Aziz neubeuet lé Abu Haji cukup malém dari Jeunieb. Geuwoe Jeunieb, kareuna Abon Abdul Aziz ngon Abi Hanafiah syedara rot mak, geupeunikah Abon Abdul Aziz ngon Ummi Hajjah Fatimah, barô lahé peurumoh Abu Mudi jinoe, peurumoh Walid Hasanon. Alheuh nyan lahé saboh teuk, Syekh Ahmad Nurdin, ayah Tu Ambas. Beliaulah yang cipta kaligrafi Mesjid Raya Sampong jinoe pertama. Beliau, aneuk Abi Hanafiah nyang cipta kaligrafi Mesjid Raya. Syekh Ahmad Nurdin, ayah Tu Ambas. Nyang tuleueng lahé Ummi Aisyah, hana sempat geujak haji. Beliau mantong muda that-that. Ummi Aisyah, mak Tu Bulkaini, Ketua Umum Partai PAS Aceh. Nyan Dayah Mudi Samalanga. Subhanallah. Abon Abdul Wahab Seulimeum, gurée geuh phon Abu Ibrahim, yah gubunur Aceh. Ka malém geubeuet bak Ibrahim, ho ka gata nyan Wahab, jak cok ileumèe Samalanga bak lôn gasien. Thôn 1934, geubeudôh Abu Hafs Limbung, geujak beuet u Samalanga bak Abi Hanafiah 10 thôn. Lagée teubeusoh iéleumé lam tuboh Abu Hanafiah, lam tuboh Abu Hafs Limbung. Ho ka droe Teungku Seulimbung, ka jeuet woe Aceh Rayeuk Peudong Dayah saboh. Lôn balek u Banda Aceh, lôn peugöt lom gampông barô, lôn peubeureh meulasah, lôn puwoe lom masyarakat gampông, tagun bak meulasah, tagun bak meulasah mak. Di kamoe watée malam hai mak, gadôh plueng-plueng jak deungoe ureuëng klik, trok keunan hana ureuëng. Teungoh malam ka deuh meudeungoe namanya mo, kua, kua, kua. Trok keunan ka hana ureuëng mak. Singoh watée kamoe peugöt nyan barô meurumpok tangkurak namanya nyang keujih nyang mo. Tiep malam mak kamoe plueng bak dayah jak hei ureuëng tulông, tulông. Padahai kon mak, Iblih nyang hei nyan mi dara. Nyan ban kamoe Banda Aceh. Watée tsunami mak lôn plueng jalan Ahmad Dahlan, ramé-ramé kamoe plueng, ié tikhan bak u. Na sidroe ureuëng sira geuplueng geuazan. Sidroe ureuëng teuk hana geuteupeue kheun lé geubaca doa lé azan, "Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah," sira geuplueng hana geuteupeue kheun lé. Na ureuëng inong mak rot geulông sidroe siblah geutijik pinggan, siblah geutijik bayi. Gobnyan hana geumeuratéb dan hana geuazan. Iteubiet nari lam bah, "Ka paléh hai Teungku, ka paléh hai Teungku, ka paléh hai Teungku." Nyan iteubiet bak bah. Sampai trok bak hotel Aceh teutap ka paléh meukheun. Nyan kata-kata terakhir bak gob Allah lé ureuëng inong nyan mak. Macam-macam cara. Paih geunab sibuleuen leubeh mak, ulôn tuan manyang di meulasah. Lôn duek sidroe keuluwarga hana meupat, soe ngon-ngon hana tuho, peue mantong tawa hana lé, sehingga meulasah nyan ka nyoe peugleh bak FPI, bak Habib Rizik. Peugleh, peugöt status meuseujid. Teungoh malam lôn treun lilén sikét, lôn mita ayat tsunami mak lam Quran, lôn mita ayat tsunami. Ya Allah, dan kupat ayat tsunami nyang meubeureuséh. Rupanya meurumpok mak malam keulhèe lôn beuet. Toe that-that, tiep malam pernah takheun linoe ayat tsunami lam surat Yasin. Peureuséh lagèe lam surat Yasin mak hana meuleusét meubacut, neuciwoe neukalon rumoh hana meuleusét. Maka lôn peugah bak aneuk-aneuk lôn bak lôn, hana meuleusét kata-kata lam Quran ubé beudeueng po. Neuci baca lam surat Yasin. "Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. Bersih. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yunqadzun." Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya. "Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat, roh meujak keunoe bak uroe nyan seulamat. Hana meuleusét lam surat Yasin bacut. Subhanallah. Gohlom tapeugah Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Gunong-gunong terbang seperti kapas, manusia bertabrakan kali rasa lewat Jakarta. Tanyoe mak geupeujiôh bala Allah, pakon di Aceh le that zikir-zikir mak mantong. Paih dua buleuen tsunami, trok warga Montasi geujak meurumpok lôn tuan, Teungku neukarang saboh nazam tsunami, kamoe mé bak zikir mulod dan bak dalail khairat. Sibuleuen mak lôn karang nazam tsunami sehingga lôn jok bak aneuk muda nazam lôn tuan meunoe mak. Wahai saudara tuha muda inong agam, cuba neupike ureueng maté tan peugafan. Aceh lhèe sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé abéh dimé lé geulumbang. Ie laôt teuka geukheun bala lam Quran, meunyoe tsunami bahasa di ureueng Jepang. Meulaboh kota deungon lamnoe dan calang, le that dum ulama ka abéh syahid lam geulumbang. Manyét dum dirôn ka diteuson lam kuburan, trok bantuan relawan nanggroe di luwa. Keudè ulèe lé bandum saré hana meupat, nyang na cit meuseujid dum aneuk miet dimeusapat. Teutuek ka reuntoh abéh duroh deungon tiang, neuheun hana lé tanoh saré ka lagèe blang Syiah Kuala deungon kota dan Keudah. Ureueng hana lé le that maté geuwoe bak Allah. Gampông lam peuuek bak teumpat duek sapan hana lé, nyang na cit meuseujid teungoh meuklip-klip bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watèe lôn kalon ateueh meuseujid ie mata lôn rôh. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé abéh reulé lam geulumbang. Polres ngon Polda seureuta beurimom lingké, le that nyang maté boh até ureueng angkatan. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike ureueng maté tan kuburan. Aceh lhèe sagoe asai nanggroe keurajeuen, Sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Rot nan hai nyak damai Aceh. Andai kata hana geubri tsunami, Aceh meumaté meuhai damai ngon Aceh damai rot nan. Maka tsunami baroesa rahmat geubri Allah Subhanahu. Hanjeuet keu contoh ladang, hana lé contoh bagi manusia mita. Nyan geubri tsunami Allah, maka Aceh cukup mulia. Tingkat mulia Aceh mak, Cina dikunjung Aceh. Cina, aneuk Raja Siang Ho. Karena menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atau Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Tujoh keuturonan Ali bin Abi Thalib ngon ureuëng Aceh. Maulana Ishak rhot keudeh Gayo. Peungaroh bahasa di Aceh gadôh sejarah di Aceh. Tatanyong bak ureuëng Gayo, pane neuwoe, lôn woe Itakheun, pane duek di gampông Itak. Dalam bahasa Gayo geuboh nan gampông Itak. Lam kitab karangan ulama Aceh, Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak. Geuboh nan dalam bahasa Gayo gampông Itak. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur, Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina di Provinsi Shanghai, nama raja, Raja Siang Ho. Karena kagum Raja Cina keu Aceh, le that ureuëng Hindu tamong Islam, diangkat aneuk sagoe meujadi raja. Nan aneuk Raja Siang Ho na buku bak ulôn tuan sigohlom Islam dan na buku bak ulôn setelah beliau Islam. Nama geuh Putroe Nian Nion Lian Khi, aneuk Raja Cina. Ikirém keunoe Aceh lé ayah untuk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati. Bak dianggap-anggap hana sambutan di Aceh karena jih agama Hindu. Dikirém teuntra ribuan peundamping Raja Cina inong. Pakai bajée koko takue Shanghai. Maka lahirlah di Aceh baju koko takue Shanghai. Tulen bahasa Cina, bukan bahasa Aceh. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Shanghai lagée takue tuan, nama provinsi nanggroe Cina Shanghai. Makna Shanghai lurus. Nyoe takheun lam bahasa Aceh, bajée abang takue lurus. Takheun dalam bahasa Cina, baju koko lhée Shanghai. Nyan bahasa Cina. Lahé bak intat putroe keunoe Aceh. Geusambot baik mak lé Laksamana Malahayati. Pat geusambot bak Pasai Eungkôt Peunayong jinoe. Pat ka geulhah di Pak Amin na. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Geusambot Laksamana, karena silaturahmi ngon Laksamana. Geusambot ngon payong kuneng. Lahirlah adat di Aceh, payong kuneng. Na wa kuneng warna Golkar. Maka amanah Laksamana bak droeneuh mak. Sambot dara barô, sambot linto, idang dara barô, idang linto, wajéb warna kuneng. Amanah Laksamana dalam buku Aceh. Hareuem ngon payong itam, hareuem payong mirah, hareuem payong ijo, wajéb ngon payong kuneng. Payong itam, intat janazah u kuburan. Payong ijo, sambot ulama. Payong kuneng, sambot dara barô dan linto barô. Payong mirah, trok Megawati sigoe-goe. Atawa Mualem, payong mirah. Nah. Tapi payong kuneng, nyan hai mak, amanah Laksamana untuk ureuëng inong wajéb ngon payong kuneng. Nah, uroe nyan keu geuboh saboh nama gampông di Kutaraja, Gampông Peunayong. Saboh Laksamana Malahayati geuboh Peunayong. Pakon geuboh Peunayong? Geupeupayong Raja Cina lé Laksamana Malahayati, maka geuboh nan Peunayong. Hebat that mak ureuëng inong Aceh. Nyang boh nan Peunayong, Sultan Laksamana Malahayati, pasukan inong balée. Nyan boh nan Peunayong. Geucok geupuwoe istana, ka lheueh geuseudia markah mak di Lingkeh. Di Lingkeh, markah teumpat tamu. Óh trok bak markah geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Tuan Putri, kenapa nggak datang Tuan Raja ke Aceh?" Nyoe basa Aceh pakon hana geujak lakoe na. Meureujén-reujén ie mata Raja Cina, "Mohon maaf Laksamana, saya tidak punya suami. Jumlah suami saya puluhan orang, semuanya mati meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." Astagfirullahaladzim, lakoe droe le that mandum maté ia ketika bersetubuh dengan saya. "Kenapa sampai begitu, Tuan Putri?" "Ini rahasia, ya. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah untuk silaturahmi ke Aceh dengan Laksamana Malahayati, karena ayah saya kagum terhadap ulama Aceh. Nenek saya takut di Aceh ini banyak sihir. Saya putri tercantik negeri Cina, provinsi Shanghai. Nenek saya takut saya diperkosa orang. Diam-diam nenek saya masukkan minta beracun dalam tubuh saya, dari ujung kaki sampai ujung rambut. Sampai sekarang masih ada minta beracun dalam tubuh saya. Maka saya tidak punya suami lagi. Andai kata ada orang laki menyentuh tubuh saya, semuanya mati. Oh, lam tuboh droe minta beracun, ya, dimasukkan nenek saya. Apakah saya masih ada jodoh, Laksamana? Insya Allah jodoh kamu di Aceh ini. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat. Asalkan saya dapat jodoh di Aceh ini. Geupeutamong Islam Po teu Yan nyoe lé Yan kheun Laksmati, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geutamong Islam mak, geusingkatkan nama lé Laksamana Ti, geuboh nan Putroe Neng. Nah, lahé Putroe Neng. Nama asli Nean Neon Lian Ki. Tinggai keunang-keunangan saboh Lingke. Lingke bahasa Cina, kon bahasa Aceh. Nean Neon Lian Ki. Isinan markas Putroe Neng geuboh nan Lingke. Nyan bahasa Cina. Nah, nyan dum hebat mak di Aceh. Maka aneuk tamong Islam mak Putroe Neng geumeunikah ngon Teungku Syekh Udang. Aneuk Abu Lampeuneun, Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Nyang keu nyan mak lakoe Putroe Neng. Putroe Neng na gamba bak lôn setelah Islam baju jubah beusi, anti peluru, cukup malem mak lagak that-that Putroe Neng. Sehingga Putroe Neng geuteumeung mat kerajaan Aceh dan keuramat mak dan ayah meninggal dunia belom daerah geutanyoe mak di Blang Tupat, Aceh Utara. Di sinan kuburan Putroe Neng, kuburan makam Teungku Syekh Udang di Bukét Blang Tupat. Soe na dukon pakai ilmu sihir neutobat kepada Allah, malam nyoe neujak ju bak makam Putroe Neng, neutawasul kepada beliau, neubri saleuem asai muphom cara, neutarek lam tuboh lôn ilmu jahat lôn keuneuk tobat meuteuk-teuk. Nyan dum keuramat Putroe Neng mak. Maka Putroe Neng meunikah Syekh Udang, hana lahé aneuk agam, inong, inong, inong aneuk. Maka daerah geutanyoe sinoe Lhok Seumai teupeu Lhok Seukon, nyang uroe Aceh wajah Cina, nyan keuturonan daripada Putroe Neng ataupun Putroe Neng. Nyan dum mulia nanggroe mak, subhanallah. Bangai na nyang peubangai Aceh. Aceh bahasa Aceh le that bangai. Masa jinoe kadang-kadang lagèe lam seurati Aceh, ku ék u glé piak koh kayèe, paneuk ku koh lhèe, panyang ku koh dua. Tanyoe beu teumayang bak ureueng tuha. Na geukheun lam seurati Aceh lom, tajak u Aceh dua pat meutheun, geusa seulimong dua peudada, pakon hana teumayang bak ureueng tuha pakon meutheun. Di Aceh dua boh tutoe nyan meugabong jalan moto ngon kereta apui, peudada saboh, seulimong saboh. Diyueb pruet moto jalan kereta apui, peudada. Watèe jak kereta apui ada tutoe meutheun moto blah di 20 boh, blah 20 boh. Geukarang lam seurati Aceh, kujak u Aceh dua pat meutheun, geusa seulimong dua peudada. Kareuna tutoe meugabong, hana teumayang bak ureueng tuha maka bangai. Ku ék u glé kujak koh kayèe, paneuk ku koh lhèe, panyang ku koh dua. Nyan kon bahasa bodoh, masa paneuk ku koh lhèe, panyang ku koh dua. Pakon han katanyong nyak bak ureueng tuha? Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah, walaupun tentera, walaupun polisi, walaupun ureueng GAM, bangsa yang paling bodoh, bangsa lupa kepada, itu kata-kata Qadhi Malikul Adil, Teungku Imam Lueng Bata. Ku ék u glé kujak koh kayèe, paneuk ku koh lhèe, panyang ku koh dua, kata-kata Qadhi Malikul Adil Imam Lueng Bata. Geupeurintah lé Imam Lueng Bata bak Panglima Tibang, "Panglima Tibang, cok lada mé Turki. Jok lada keu Raja Turki, cok seunjata puwoe keunoe kayèe keubah pat. Nyak taprang Beulanda." Panglima Tibang geucok lada, di teungoh peurjalanan geupeubloe lada, geucirok péng lam kéh, geubelok bak Beulanda. Pengkhianat bangsa Aceh. Isambot baik lé Beulanda, iboh pangkat lhèe neuk bintang jenderal. Wajar mak sidroe Sultan Aceh iboh pangkat lhèe neuk bintang jenderal. Na teuingat lam konflik. Teungku Darwis Jeunieb na yue ulèe lhèe M, meng M. Gohlom tapeugah hai mak, pak cék di Aceh Rayeuk. Gohlom tapeugah Adong Meukulih. Gohlom tapeugah hai pak di Aceh Barat. Gohlom tapeugah Abu Lampo Hawe. Gohlom tapeugah Sopian Daud. Gohlom tapeugah Ishak Daud. Gohlom tapeugah Muzakir Manaf. Gohlom tapeugah Abdullah Syafi'i. Na yue ulèe mak lam konflik 10 M sapo ureueng nyan. Wajar that-that diboh pangkat lhèe neuk bintang kepada Panglima Tibang. Sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda iboh pangkat lhèe neuk bintang. Ka angkuh Panglima Tibang asèe geukirém surat keu Qadhi Malikul Adil nyang sangat menyakiti bangsa Aceh mak. Nyang tu'oh baca surat nyan mantong Panglima Teungku Hamzah Gajah Kèe ngon Cirek. Lôn peugah mantong lhèe boh nyang teuingat lôn. Nyang mé surat keunoe dua droe ureueng, sidroe utosan Beulanda, ureueng Beulanda. Sidroe teuk utosan Beulanda, ureueng Jawa. Ureueng dari Pulo Jawa, aneuk muda. Óh lheueh geubaca surat di Qadhi Malikul Adil, mirah muka. Isi lam surat, "Lôn mohon bak bangsa Aceh meunyeurah bak Beulanda. Nyang keudua, peuék beundera Beulanda di Aceh. Nyang keulhèe peuputôh hubungan ngon Turki, nyan amanah Beulanda diyue Panglima Tibang. Lheueh geubaca surat Kadhi Mulkin mirah geupinyueng, subhanallah. Panglima Tibang kujok seulada kuyue mé keudéh Turki yue po seunjata. Malapetaka di Po Aceh. Rupanya jih ka ipeuék pangkat mirah Beulanda. Subhanallah. Geutanyong bak ureueng Mesra, "Kamu sebagai apa di sana?" "Saya utusan Belanda, Tuan, membawa surat untuk Tuan." "Kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Pulau Jawa, Tuan." "Oh, agamamu?" "Agama saya Islam." "Oh, Islam, Islam. Ini?" "Itu utusan Belanda, Tuan." "Orang?" "Orang Belanda." "Agama?" "Agama Belanda." "Alhamdulillah, orang Belanda, utusan Belanda ini cak. Kamu Islam, ya?" "Ya." "Tapi berpihak ke Belanda?" "Ya, saya sebagai utusan surat, bawa surat, Tuan." "Oh, pajan ka balek?" "Nyoe ka na idin bak Tuan segera balek. Preh siap." Geuék nyak kali Kadhi Malikul di rumoh nyang leumah. Rap geutarek peudeueng bak parang. Muka geumirah, geudong geukheun dua krek kata nyang geukarang di Syekh Amphon Maé lam Seurati Aceh. Nyak, kuék u glé kujak koh kayèe, nyang paneuk kukoh lhèe, nyang panyang kukoh dua. Geugrôp Imum Batak ateueh Jawa Mesra. Crup, crup geutumpôk sie. Geugrôp, crup geutumpôk sie. Geukarang lam Seurati Aceh, kuék u glé kujak koh kayèe, paneuk kukoh lhèe, panyang kukoh dua. Pakon mak nyang paneuk kukoh lhèe? Ureueng Islam didong rot kafé lhèe payah koh. Nyoe ureueng kafé, ureueng kafé wajar koh sa. Nyan ban hanya cara geupeudong Islam rumoh Aceh nyoe. Sagée keubu, u keungkot, asap keuneumbu, apui hu keu jalimut. Geukoh sagée liah teuh geuramah sagée lima, geuék u glé, geupeudong Islam. Asap keu keuleumbu geutreb roh lagée puak sak wateuh. Apui hu keu jalimut, geuleu jaroe bak peugeurahop muka. Meunan bak geupeudong Islam, Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh, maka gata-gata nyoe hana lôn bèk jeuet geulah umat Islam sih. Nyan duek keubeureukataan Aceh. Mulia that. Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugah memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap tahun mak. Wajar that-that, meujasa that-that Nabi Muhammad ngon geutanyoe mak. Nabi Muhammad mak 3 uroe, 3 uroe luwah peuet. Geutanyong lé sahabat bak Aisyah aneuk. Aisyah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata? Peue na ayah teuntang hai Nabi nyoe? Yé ayah peue na tanyong bak lôn teuntang hai Nabi, droe leubeh teupeue teuntang hai Nabi. Droe sahabat Nabi hana neuk. Ilôn watèe kuseumbahyang mantong kumeungon ngon Nabi meutuwah. Ikah ka éh sajan Nabi dari poh 6 seupôt sampai poh 6 beungoh, leubeh kah neuk ngon lôn. Peue teuma ayah na keuneuk tanyong? Na saban na ibadat lôn ibadat Rasulullah? Saban ayah, saban, hana beda. Alhamdulillah. Geutanyong lom lé Abu Bakar. Na saban na seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah? Geupet, geubleut, geupet, geubleut. Saban ayah seumbahyang lôn seumbahyang Rasulullah. Leubeh Rasulullah bacut. Lôn beudôh poh 11 malam Rasulullah teungoh seumbahyang sunat. Poh 1 malam sampai poh 3 malam Nabi seumalam beungoh sudah sampai beungkak gaki geuh ayah. Nyoe neuk kheun Abu Bakar. Tapi Abu Bakar golom puas mak geuteumanyong bak aneuk Aisyah. Na neuk nyang hana saban buet lôn ngon buet Rasulullah. Brat bak jaweueb lé Aisyah mak, takot jeuet keu fiteunah. Ayah, bèk neupeugah sapat. Na sipue buet Nabi nyang hana peunah neukeureuja lé droeneuh ayah. Peue teuma neuk? Rasulullah watèe lôn boh bu seupôt, kadang-kadang bu dit that-that lam pingan geuweuek, saboh-saboh pingan geubungkôh lam keureusong geujak mé kota Madinah. Lalu kiek teuka kota Madinah na sidroe nèk tuha, cukup tuha. Ureueng inong mak, tapi Yahudi, buta gobnyan. Geujak seuleueng bu tiep seupôt lé Nabi. Tapi gobnyan Yahudi. Hana teujeuet peugah jeuet keu fiteunah sabab ureueng Islam pun teujeuet peugah. Ah, tuha, tuha that-that nèk nyan. Tiep seupôt geujak seuleueng bu Rasulullah peunah geumé lôn. Oh, geupike lé Abu Bakar. Meunyoe meunan Rasulullah ka meuninggai nèk nyan kiban ka deuh. Hana soe teupeue, lôn nyang teupeue. Jeuet neuk lôn ngantoe seuleueng lé lôn, jeuet ayah. Abu Bakar mak teuseupôt teuh boh bu lé peurumoh. Geuweuek saboh-saboh pingan geubungkôh lam ureueng jak mé kota Madinah. Ulôn tuan mak hana trép di Madinah 3 uroe 3 malam lôn tuan geumé lé Mualem. 4 uroe 4 malam di Meukah. Watèe lôn kalon teuka di Madinah, seurasa-rasa nyoe sinan. Nyoe sinan. Geujak, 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 geujak Abu Bakar. Na sidroe nèk geuduek, nan keu teuka geuduek. Abah tu reungang bacut. Nyoe sang. Geujak Abu Bakar geutèh geucukèh bak mieng. Geucukèh. Geuhah babah, bagah-bagah geuhah babah. Ka nyoe. Geucok bu lé Abu Bakar geuseuleueng lam babah nèk nyan. Geumamah, geumamah, geumamah. Sira geumamah geupeunyum, geupeunyum. Geucok saboh ateueh geuseuleueng lé Abu Bakar. Geumamah, geumamah, geumamah. Watèe geuneuk cok lhèe boh am, mak keu lhèe boh am sigoe treuk, iteubiet narit lam babah. Ho, kaseb! Bèk lé. Gasa that jaroe kah, cukup jiôh beda ngon wak seuleueng barokon. Ena mak jiôh, jiôh that ngon wak seuleueng bu barokon. Nyang seuleueng bu keukée barokon bantuk cukée bak mie nyang kuleupiet that jaroe. Aneuk dipeujép ié keu lôn lhée boh sendok, teungeut-teungeut peugöt peujép ié lé jih. Bu nyang seuleueng keu lôn kali galéh, kali giléng ngon haloh lagée teupông, iseuleueng lam babah lôn. Ti meutuwah nyan ka lhée uroe hana jak-jak lé, lheueh ka tuwoe keu lôn lheueh sakét hana kuteupeue. Oh, mak, nyang seuleueng bu keudroe hana lé mak ka meuninggai. Hah? Ka meuninggai? Ka meuninggai. Soe teuma jih nyan? Muhammad, mak. Teupo nyan? Aneuk Abdullah. Oh, nyang kuteunak-teunak likée sabe até beungoh watée malam dang teungeut kuteunak jih lé. Até kubeudôh éh beungoh hana kurha muka kuteunak jih lé. Ibalek agama, Muhammad nyan. Nyoe mak. Nyoe Muhammad nyan seuleueng bu keukée nyoe. Pakri tateupeue gata jih ka meuninggai? Lôn ayah mertua beliau dan lôn sahabat beliau. Soe nan gata? Lôn Abu Bakar. Gata nyang keuh Abu Bakar Siddiq? Nyoe krip geuklik nèk nyan. Abu Bakar hana teujalok, kusagai jih seuleueng bu keu lôn. Tiep beungoh, tiep malam kuteunak jih, jih seuleueng bu keu lôn. Sunggoh gét akai Muhammad nyan Abu Bakar, pakri lôn nyoe lôn ka tuha jih ka meuninggai. Keuneuk tamong Islam kiban? Mak, ngon lôn jeuet. Nèk nyan mak geumucab dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geu-Islam mak nèk nyan di hadapan Abu Bakar. Hana trép padum uroe keumudian meuninggai nèk nyan. Dumnan budi peukeurti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gét that-that mak tapeugah memperingati Maulid. Sampai lam kitab Jannah jilid 3 na peugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana. Soe mantong jak keumeuntar jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Bukit Indah, kamoe adakan memperingati Maulid. Nah, lah kita. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan tapeugah khanduri Maulid. Wa aghla makanan, menyediakan tempat tapeugah podium lagée lagak. Tatarék pida bak duek jamé mak. Geupeuseujôk lé Allah bunoe geubri ujeuen bacut mak geutéh lagée haba ketua panitia bunoe. Tanyoe tapeuduek Maulid. Wa aghla makanan, menyediakan tempat. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neundang lôn tuan di Banda Aceh neuyue deungoe podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi bak lôn. Droeneuh tukang deungoe, lôn tukang peugah. Ubena geubri pahala keu droe, keu lôn, keu panitia, keu ureuëng undang lôn, ubena geubri pahala. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Nyan dum le pahala memperingati Maulid. Soe ka dijak peugah memperingati Maulid hareuem, neuci tinyok jaroe meunyoe beuhe. Nyang keudua mak, maka beuet mak. Le that pahala geubri lé Allah. Sidroe aneuk muda mak meuninggai ayah nanggroe Baghdad. Mak cukôp tuha hai geutreun lé u yup. Geucok seumbahyang. Hareuta keubah lé ayah nibak guda pacu. Saban lagée ayah nyoe meuninggai ayah keubah honda balap. Aneuk muda nyoe keubah honda pacu saboh lé ayah. Aneuk muda nyan paleng ganteng mak nanggroe Baghdad hai teupeue lawak Lhokseumawe. Hantom jak Lhokseumawe jaga mak hana soe cok seumbahyang. Aneuk muda nyan watée jimeunyanyi cukôp lagak suara. Hana jiteupeue lawak cunda jih lagak suara. Hantom jijak u cunda mak, dijaga mak hana soe cok seumbahyang. Bak uroe nyan dikheun lé aneuk muda, "Mak, sayang that guda lam weue dingieng sabe ateueh lôn. Sabab guda pacu meuhana tamé sibeuleueh sigoe gata nyang soe. Jangak ka tulông hantom kubaba, neubri idin mak lôn keulileng kota Baghdad sigoe ngon guda." Oko neuh ka seupôt uroe bék kajak deh hana soe cok seumbahyang mak neuh. Hana trép mak sigoe pacu lôn balek keuneuk meuteumé cok seumbahyang droe. Meunyoe ka teumé balek jeuet neuh ka keuh cok guda pacu. Aneuk muda nyan sira pacu kuda dimeulagu-lagu ateueh guda. Lagu nyang kheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab, taterjemah dalam bahasa Indonesia meunoe peue lagu dikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun aneuk muda, di guda diplueng keuteuprok, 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 keuncang that mak diplueng guda. Lewat guda nyan rot keu rumoh raja, Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad rot nan lewat guda. Aneuk Khalifah Malik Marwan tok saboh mak, gadis tanggoh umurnya 9 tahun. Diteubiet dari sana dikoh jalan krum digeulhôi lé guda. Meukeprek-keprek aneuk nyan meuninggai langsong pintoe geureubang. Buet aneuk muda nyan. Dijak lapor lé ajudan, "Tuan, ada seorang pemuda lari kencang dengan kudanya, Tuan Putri dipotong jalan ketabrak, Tuan, rasa meninggal." Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan aneuk gadih tok saboh meuninggai, "Tolong bawa menghadap saya istana." Jicok aneuk limé bak hadapan Khalifah Malik Marwan. "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar, Tuan, mohon maaf." Negeri Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf, yang ada hukum qisas. "Qisas bagaimana, Tuan?" "Qisas nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe ureueng nyoe kutanom mandum singoh beungoh kutanom kah." Na kadeungoe? Óh ban teudeungoe lé aneuk muda singoh kutanom jih teubayang keu mak. Neuk bèk trép ka balek hana soe cok seumayang mak, neuk beuh teubayang keu mak. "Khalifah, neubri idin lôn jak woe bak mak siat singoh beungoh lôn balek keunoe." "Han jeuet, kaplueng treuk." Han geubri idin. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan mak na geudong ureueng tuha. Geubri saleuem intat linto barô, han teumeung duek linto barô ateueh peulaminan. Nyang keujeuet hanya budaya nyang beutaturi. Nyang cukup taseudihkan di Aceh mak, hantom peunah tapeugah memperingati nyang paleng peunteng. Pangdam Iskandar Muda, pabrik pupuk Iskandar Muda, Bandara Sultan Iskandar Muda, hantom peunah awaknyan dipeugah ulang tahun Iskandar Muda. Universitas Syiah Kuala, hantom peunah dipeugah ulang tahun memperingati Syiah Kuala mak. Nyan cukup tasesalkan. Malah maulid-maulid dikeuneuk peuhareuem. Nah, hareuem maulid karena bid'ah. Meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem seumayang beurimah icong balée. Meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem seumayang beurimah icong balée. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Hana hadih bak Rasulullah, hana lam Quran geuyue peugét kantô KUA. Nyang na hadih daripada Rasulullah, "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di masjid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana mak watée tapeunikah aneuk geuyue lé Nabi. Kon kebot, rebana geuyue. Keusayangan Rasulullah, pukullah rebana atasnya. Nyan rebana nyan hai nyak, nyan geuyue lé Rasulullah di Aceh keuseunian. Pakon nyak diteupeue aneuk teungoh ka geumeunikah. Meunyoe hareuem memperingati maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati maulid. Nyang keulhée, dikheun hareuem kheun Saidina kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. Haram betul memanggil Rasulullah Sayyidina. Marah Allah. Rasulullah tidak diterima memanggilnya dia sebagai Sayyidina. Na nyang kheun meunan mak, hareuem kheun Sayyidina keu Nabi. Bak siuroe geuundang tanyoe lé camat keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah keunoe u kantô, lôn keuneuk langkah u tanoh suci Meukah. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur kheun camat. Tabeudôh tanyoe tawoe u rumoh, taseumayang Maghrib lhée rakaat, lheueh nyan tameuratéb 50 goe, barô taleueng jaroe talakée doa keu camat. Kiban cara talakée doa keu camat nyoe lagée geuyue kon. I camat geukheun kantô, neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Itanyoe watée tameudoa keu camat, hamak ka tapeuleubeh doa. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat bapak camat geuneuk langkah u tanoh suci Meukah beujeuet keu haji mabrur. Nyan ka salah doa. Pakon salah doa? Camat hana geukheun keudroe keu bapak, geuchik hana geukheun keudroe keu bapak, kapolsek hana geukheun keudroe keu bapak. Keupeue neukheun bapak keu geuchik, keupeue neukheun bapak keu camat, keupeue neukheun bapak kapolsek? Wajar takheun bapak keu geuchik, karena ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Sayyidina kepada Rasulullah, karena ureuëng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet hai mak, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék piah tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh, hana di bak nanggroe gob geuboh nan tuha peuet, inan lahé tuha peuet. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe, maka harôh malém peuet boh ileumèe, maka geuboh nan tuha peuet. Inan lahé tuha peuet nyan. Maka tuha peuet hana cilét-cilét ngon kapolsek rayeuk tuha peuet. Rayeuk tuha peuet lam gampông. Hanjeuet geudrop lé kapolsek meunyoe gohlom geuseuleusaikan lé tuha peuet. Leubeh rayeuk tuha peuet deungon kapolsek di lam gampông. Maka geuboh nan peuet boh ileumèe, lahé lah tuha peuet hana bak nanggroe gob nyang na bak nanggroe Aceh. Lôn ulangi nyak jeuet aneuk-aneuk lôn, kareuna hana soe peugah laén meunyoe kon lôn peugah masalah nyan. Nyang peutama, hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, hana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék piah tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet, isinan lahé. Na saboh treuk mi. Hareuem meukaôi. Kaôi, ya Ilahi wa ya Rabbi wa ya Sayyidi wa ya Maulana, beureukat Makkah Madinah, beureukat Baitullah, beureukat Quran 30 boh juz, deungon beureukat agama Islam, deungon beureukat Teungku Syiah Kuala, deungon beureukat Teungku di Geudong, Malikus Saleh. Ya Allah, beupuléh aneuk lôn sakét, lôn sie kaméng saboh, lôn kheunduri dua rakaat seumayang sunat, seudeukah ubena mudah. Oh puléh aneuk lôn, lôn nyang tajak beuet keudeh u blang blaih deh, miseue meunan. Syirik, jak peubeureukat-beureukat kubu, syirik, beureukat-beureukat gurée, syirik, na nyang kheun meunan hareuem meukaôi. Bak siuroe mak Syekh Ahmad Junaidi, waliullah, aulia Allah, geuundang lé Allah bak saboh teumpat. Geumé aneuk murit geusidroe, "Nyak, ikot lôn," kheun Syekh Ahmad Junaidi. Geutanyoe geuundang lé Allah. Jak, jak, jak Syekh Ahmad Junaidi trok keunan meureumpok saboh krueng cukôp luwah mak lagée laôt krueng nyan. Lhok that-that krueng nyan. Geutanyoe nyak beuleupah tajak blaih deh ié nyan. Ho rot tajak Abu, rot ié nyoe. Man hana jeumbatan Abu, hana peue-peue neuk. Jalo, hana payah jalo neuk. Meukiban cara ateueh ié nyoe, ateueh idhin Allah lôn langkah. Bék neumé lôn Abu, lôn hanjeuet lôn meulangue. Ilôn meunyoe rhot lagée rhot aneuk batée Abu, hanjeuet lôn meulangue. Hana payah meulangue nak. Han lôn teujeuet Abu. Meunyoe gata han tateujeuet, taci baca saboh doa lôn peurunoe gata lagée lôn kheun nyoe. Geupeurunoe lé Syekh Ahmad Junaidi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, deungon beureukat keuramat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi. Ya Allah, deungon beureukat keuramat gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubri ya Allah beujeuet lôn jak ateueh ié beusaban lagée gurée lôn jak. Neubri ya Allah beujeuet lôn jak ateueh ié beusaban lagée gurée lôn jak. Ka jeuet nyan doa nyan. Beudôh jak. Geubeudôh Syekh Ahmad Junaidi geujak, geujak ateueh ié, geubeuet tapak gurée, peuduek tapak murit, beuet tapak gurée, peuduek tapak murit. Trok bak teungoh ié meurubah pikeran aneuk murit nyan. Lam até jih jipike nyoe lagée nyan. Barô nama gurée kupeubeureukat jeuet kujak ateueh ié, peulom kupeubeureukat nama Allah sang jeuet kupo. Di balek doa mak dipeubeureukat nama Allah. Ya Allah, deungon beureukat Droeneuh kheueh lôn jeuet kujak ateueh ié, saban lagée gurée lôn jak. Plup nom, keureupeh keureupoh, keureupeh keureupoh lam punggong krueng buhuk. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn salah, ya Allah, ngon gurée. Deungon beureukat nama gurée lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubi Allah beutimu lôn lagée sot beusajan gurée lôn. Plup timu teudong wateueh ié lagée sot. Geukeurileng lé Syekh Ahmad Junaidi geutanyong, "Awai that tamanoe keu nyak?" Kon lôn manoe Abu, trok blah dayah lôn peugah teuk. Trok blah dayah geutanyong lé Syekh Ahmad Junaidi, "Pakon gata keureupeh-keureupôh bunoe, peue tameurunoe meulangue?" "Kon Abu. Dari binéh ié lôn jak lôn peubeureukat nama droeneuh, jeuet lôn jak ateueh ié. Trok bak teungoh disah lé jén bak geupinyang lôn, ié peubeureukat nama Allah. Nyan ka kalon kheun jén, barô ka peubeureukat nama gurée, jeuet ka jak ateueh ié, peulom ka peubeureukat nama Allah, ka jeuet ka po, disah lé jén bak geupinyang lôn, ya Allah, hai gurée." Astaghfirullahalazim. Keupeue tapeubeureukat Allah di gata? Allah gohlom geuturi gata. Gata gohlom taturi Allah. Lôn cukôp meuturi ngon Allah. Allah meuturi that ngon lôn. Ilôn lôn éh ngon Allah. Lôn pajoh bu ngon Allah. Lôn jieb ié ngon Allah. Lôn klik ngon Allah. Lôn khém ngon Allah. Lôn jak ateueh ié lôn ngon Allah. Allah meuturi that ngon lôn. Lôn meuturi that ngon Allah. Bak lôn mantong tapeugah hai gata, lôn lakée bak Allah lôn jok keu gata. Maka hana hareuem mak meukaôi. Nyang keujeuet hana tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih trak-trak dan tika beuna akai geutanyoe mak dan ayah. Nyang keujeuet di Aceh nyoe meuteupiké mak kadang-kadang tanyoe beu teumanyong bak ureuëng tuha. Itanyoe nyak ho saja tajak beuna iéleumé peue macam. Ada peue macam. Yang pertama mengakui kelemahan diri. Yang kedua mengakui kelebihan orang lain. Yang keulhée hormati yang tua. Yang keupeuet sayangi yang muda. Nyan amanah Iskandar Muda lam buku Aceh ni. Geutanyoe pertama mengakui kelemahan diri. Yang kedua mengakui kelebihan orang lain. Yang keulhée hormati yang tua, yang keupeuet sayangi yang muda. Hormati yang tua, tateumanyong bak ureuëng tuha. Lam seurati Aceh na geukheun lé Syekh Phon Maé jameun. Tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa seulimum dua peudada. Pakon han tatanyong bak ureuëng tuha pakon meutheun dua boh, dua keusa seulimum dua peudada. Maka beu tateumanyong bak ureuëng tuha sampai kiamat donya tanyoe bangai sabe. Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Walaupun tentera, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, walaupun sidroe teungku, bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Beu teumanyong bak ureuëng tuha. Pakon Abu tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa seulimum dua peudada? Oh, hai nyak. Dua boh tutue di Aceh meugabong jalan moto ngon reng geulita apui. Diyueb pruet moto reng geulita apui, peudada saboh, seulimum saboh. Maka watée geulita nijak ateueh tutue peudada, meutheun moto blah noe 20 boh, blah déh 20 boh. Geukarang lam seurati Aceh, tajak u Aceh dua pat meutheun, keusa seulimum dua peudada. Kana tutue dua boh di Aceh meugabong reng geulita apui ngon jalan moto. Hana teuteumanyong bak ureuëng tuha maka bangai ngon tang tuha. Saboh treuk. Geukarang lé lam seurati Aceh di Syekh Phon Maé. Kuék u glé kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. I Aceh le that bahasa bodoh, masa nyang paneuk geukoh lhée, panyang geukoh dua. Hana tateumanyong bak ureuëng tuha maka bangai ngon pangai tak tuha. Nyan hai nyak beutateupeue lé gata kata-kata Qadhi Malikul Adil Teuku Imum Lueng Bata. Geupeurintah lé Qadhi Malikul Adil bak Panglima Tibang. Hai Panglima Tibang, cok lada jok mé keudéh u Turki. Jok lada keu raja Turki, cok seunjata puwoe keunoe nyang talét Belanda. Amanah Imum Lueng Bata. Di Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh. Geucok lada geumé keudéh u Turki, trok di teungoh peurjalanan geupeubloe lada nyan geuculok péng lam kéh lé Panglima Tibang. Geubelok u Belanda keudéh. Trok keudéh u Belanda, diteurimong baék lé Belanda, iboh pangkat lhée aneuk bintang, jenderal. Wajar that-that nyak iboh pangkat jenderal lé Belanda. Sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak kafé, wajar that-that diboh pangkat lhée aneuk bintang lé Belanda. Neukalon watée konflik na mak, Teungku Darwis Jeunieb, na yue mulée keu 10 M. Ishak Daud, na yue mulée 10 N. Sopian Daud, Adun Mukhlis, Teungku Azhar, Abu Tausi, gohlom tapeugah Abdullah Syafi'i, gohlom tapeugah le that gurée-gurée tanyoe ka geuwabah, gohlom tapeugah Abu Lampu Hawi, nyan na yue mulée 15 M sapoh lam konflik watée karu nanggroe Aceh uroe nyan. Leubeh belom sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Belanda, wajar iboh pangkat lhée aneuk bintang jenderal. Maka Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh, beliau ka seunang ka jeuet kana pangkat jenderal, geukirém surat keunoe u Aceh keupada Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Nyang mé surat meusyuarat dua droe ureuëng, nyang sidroe aneuëk muda, nyang sidroe utosan Beulanda. Óh lheueh geubaca surat lé Kadhi Malikul Adil, mirah geupinyueng, ilakée, "Lôn mohon bansa Aceh meunyeurah bak Beulanda. Nyang keudua, bansa Aceh peuék beundera Beulanda. Nyang keulhée, ureuëng Aceh peuputôh hubungan deungon Turki." Nyan peumintaan Panglima Tibang diyue lé Beulanda geukirém surat keunoe u Aceh. Óh lheueh geubaca surat lé Kadhi Malikul Adil Imum Lueng Batam, mirah geupinyueng. Geutanyong, "Kamu, anda ini siapa?" "Saya ni orang Pulau Jawa, Tuan." "Oh, saya ini tinggal di Belanda." "Ya, saya utusan Belanda dengan Panglima Tibang." "Agamamu?" "Agama saya Islam, Tuan." "Oh, Islam agama. Ini satu lagi siapa?" "Ini utusan Belanda, Tuan." "Orang Belanda. Agama, agama Belanda." "Wajar sekali, utusan Belanda, orang Belanda, agamanya agama Belanda. Kamu agama Islam, ya?" "Saya agama Islam, dasar dari Pulau Jawa, Tuan. Tinggal di Belanda. Utusan Panglima Tibang dengan Belanda." "Oh, pajan ka balek keudeh?" "Meunyoe ka na izin bak Tuan, segera kamoe balek." Preh siat geukheun lé Kadhi Malikul Adil Imum Lueng Batam. Preh siat. Geuék Imum Lueng Batam mak rumoh, rap geutarek peudeueng bak para. Geutreun, geudong dikeue mé, iteubiet kata-kata dua krek nyang geukarang lé Syekh Amphon Mé lam Seurati Aceh. "Nyak, kuék u glé, kujak koh kayée, nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Geugrob Imum Lueng Batam mak ateueh Jawa nyang mé surat, crup, crup geutak geuteumpok sie. Geugrob ateueh Beulanda, crup geutak geuteumpok sie. Geukarang lam Seurati Aceh, "Kuék u glé, kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua." Pakon nyang paneuk kukoh lhée? Nyang paneuk nyoe ureuëng Islam mak, didong rot kafé lhée payah koh. Nyang panyang nyoe ureuëng Beulanda, geukoh sa, idong rot bansa droe hana salah. Nyan ban hanya bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe, sagai keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Geukoh sagai liah teuh, geuramah sagai lima teuh, geupeuék keudeh u glé liah lam glé, hana breueh lam Beulanda, lam Jeupang nyang hana breueh, sagai geupajoh keu bu geupeudong Islam. Asab keu keuleumbu geutreb broh lam glé, geupeuet asab wateueh bai kab tuboh di jamok, apui hu keu jalimbot. Geulé jaroe bak apui hu geurahom muka. Meunan nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka lôn mohon aneuk-aneuk muda Aceh, gata bék jeuet keu ureuëng reuloh agama di Aceh muda. Beujeuet keu ureuëng peudong agama. Contoh tapeugah Maulid dua malam tu, alhamdulillah midan. Nyan ban bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe meutuwah. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, peunteng that-that mak tapeugah keu lheueh harap memperingati Maulid. Jinoe hai mak, bék lé takheun tapuwoe Islam thon 45, malée thon 74 jeuet tapeugisa lé. Malée thon 74. Na ka teuoh nyak malée thon 74. I kamoe jameun beurjih 3 thon ka meukawen, ka muwoe sajan mak tuan ka na aneuk nam padub boh. Apabila bak siuroe mak tuan geuwoe di keudè, meulintée dari keudè keuneuk jak rumoh meurumpok saboh jurông ngon mak tuan. Nyan meunyoe kon mak tuan grob blaih deh pageue kamoe crôb lam jurông. Nyan malée jameun. Nyan ban malée jameun. Nyan 3 thon ka linto iwoe bak rumoh mak tuan mantong malée. Linto barô jameun 3 buleuen iwoe bak dapur gohlom jeuet pajoh bu tamah. Ilôn watée keuneuk woe bak dapur geukheun lé mak, na kawoe tunong nyak na pajoh bu dua aneuk i rumoh. Nyan 3 buleuen ka meukawen kamoe. Han meuteujeuet pajoh bu tamah. Nyan dum malée jameun. I mak tuan lôn macam-macam geupeugét makanan nyan, éh tapajoh bu, geupeugét belacan tapaéh ngon ôh lingong, alam terasi geupeucét keucilok ngon ôh ubi, ka? Geupeugét asam udeueng ngon boh limeng leumiek nyan, éh tapajoh bu. I dara barô iduek sampoe indang ban neupajoh bu belacan geupeugét lé mak. Masa boh nyan geuminta ôh lingong meunan mak lôn. Weueh keudeh han neupajoh bu. Lagée baroe seupôt boh iték jrôk teureubôh. Lhée boh rumoh geuminta boh iték jrôk mak lôn, meusa pajoh han sikrek. Keu hana kupajoh di pruet ku hana mangat. Padahai cukôp hawa lôn mak. Bak peutheun malée kamoe han meuteujeuet pajoh bu tamah. Beulacan geupeugét mak tuan han pajoh. Nyoe padahai meunyoe tapajoh habéh. Nyan dum malée kamoe jameun. Nyan. Linto barô jameun hanya 7 malam ka iwoe bak dara barô gohlom teupeuleuh boh langôi dara barô. 7 malam ka. Dom drien mantong kamoe 3 malam kumiet linto. Nyan. Han meuteujeuet kamoe. Éh ka keu éh meunan. Bak dara barô mantong bak gaki mantong gaca, bak jaroe mantong gaca, boh gaca bak dara barô jameun. Ka 7 malam linto barô iwoe barô-barô gohlom teupeuleuh boh langôi dara barô. I dara barô sira geuéh lam kasô na mata blek, blek, blek ujong para i dara barô. Lam até dara barô dibang ka 6 malam woe bak lôn han geugliek ku sigoe, ka geugliek sigoe lam até dara barô. Rayeuk that malée gobnyan. Di linto barô sira éh mata ka dicon lampôh blek, blek mata linto barô. Dikém nyoe peugah bak panté jaga lheueh keu kée trok bak dara barô. meutamulai phon goh lom tatu'oh. Nyan dum mak malée jameun dan. Sampai lagée gampông lôn tuan jak bantu lé jén. Nam malam linto barô cukôp that-that malée jak bantu lé jén. Sabab jén jameun mak beda lagée jén jinoe. Jén jameun ka that göt akai. Ijak peulumpoe bak linto barô. Nyan na lôn-lôn meunan dom drien. Ipeulumpoe bak linto barô lé jén, sang-sang jak pajoh, jak pajoh mi caluek grong-grong keudeh grong-grong dara barô ngon linto barô. Ka siblaih pingan linto barô geupajoh mi caluek, padahai kon mi caluek mak. Boh ranggui peurumoh geumamoh, geumamoh, ka siblaih labah geuh. Ijén paléh san-san boh mi caluek. Padahai boh ranggui peurumoh geumamoh, geumamoh ka siblaih labah. Pajan bucô rahsia lam boh ranggui dara barô na kép seupet saboh. Nah, teudong bak langét linto, geulet mai kupike kée nyoe mi caluek geuh that paléh jén peulumpoe kupajoh mi caluek grong-grong. I dara barô ibeudôh bacut-bacut itanyong, "Bang, pakon bang neutarek ôk lôn teungoh malam?" "Kon dek, bék kapeugah-peugah bak mak, malée that-that kée, bék kapeugah hana kuwoe lé." "Peue na teuma?" "Sang-sang kulumpoe kupajoh mi caluek grong-grong nyang padahai boh ranggui kah kée kumamoh." "Ilôn bang na, watée neumamoh boh ranggui kubunoe sang-sang kulumpoe eu gutée kulét siben teuh." Nyan dum kamoe teuh. Nyan malam nyan barô rakan dara barô linto barô teuh. Nyan dum malée jameun. Linto barô jinoe hai mak kamoe Banda Aceh malam phon hai tapeusép ié mon. Malam phon hai tapeusép ié bak. Nyan dum malée. Uroe lhée ka pajoh bu ngon matuan bak ruang tamu. Lhée uroe lheueh meukawen ka pajoh khauri, ka pajoh bu sigoe matuan yah tuan bak ruang tamu. Nyan linto barô jinoe. Sidroe linto barô hana geumalée keu mak tuan, hana lé malée mak sampai kiamat donya. Sidroe mak tuan hana geumalée lé keu linto barô, hana lé ureuëng nyang geumalée ateueh donya nyoe. Nyan dum mak bék lé takheun tapuwoe Islam thon 45, malée thon 74 hanjeuet tapeuriksa lé. Nyan dum mak geutanyoe nanggroe geutanyoe, subhanallah. Nyang keujeuet peunteng that-that brat pun peugah mak pendidikan-pendidikan agama mi dan ayah. Malah uroe nyoe ureuëng inong rumpok adat istiadat di Aceh nyang meurangkai adat ureuëng agam. Ureuëng inong neukalon ureuëng jameun watée keuneuk geupieh alat geuduek aneuk sampéng. Beujeuet woe, "Ibu, watée meu blang beujeuet teun apam, óh buleuen Isra beujeuet teun leumang, óh buleuen Ramadhan beujeuet neutem fan, óh uroe raya beujeuet teun boh lu ngon kueh bengkang beu-ék peusaban, ngon kueh luwa beujeuet neuh lontong, ngon saté matang beujeuet neuh reunang, ngon kuah daleuca beucarông magun, óh peugah hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka beujeuet teun adé, óh tapée ngon bengkang, óh jampang-jampang, buleuen puasa beujeuet seumula, óh watée meu blang beujeuet neuh eumpang, ngon mayum tika beujeuet ceumeucop, deungon wéng kilang, óh jampang-jampang, neutampai ija, neupeugét wirid, óh meu'en aresan, óh jampang-jampang, musibah teuka, peugét keulompok, lakée bantuan, peugét kumpulan, ibu PKK. Beucarông ureuëng inong neupuwoe adat istiadat keumbali di Aceh mak. Kada adat Aceh cukôp kong mak, kong that-that geubri lé Allah. Jinoe hai mak kamoe Banda Aceh meuapam na muphom lé. Di sinoe mantong muphom apam. Muphom. Nyan apam dalam bahasa Aceh. Dalam bahasa Arab geubri nan afwan, makna afwan meu'ah. Geupeurunoe teut kueh afwan nyan lé ureuëng Arab keunoe. Watée ureuëng timoh Aceh ka carông geuteuk kueh nyan, geubeudôh ureuëng Arab geuwoe keudeh. Ka geujak boh nan apam di Aceh. Ulôn tuan mak hana treb di kota Madinah lhée uroe lhée malam lôn rawon ngon Abu Pia Pasi. Di kota Makkah ulôn tuan peuet uroe peuet malam. Seumpat geumé lôn lé Abu Pia Pasi jak pajoh apam ureuëng Arab. Nah, apam ureuëng Arab mak lôn tuan kalon hana saban lagée apam ureuëng Aceh. Bék lé peuneuheng keuneuk peugah keu apam lé siat. Apam ureuëng Arab mak óh lheueh rayeuk tubai. Óh lheueh rayeuk binoe muka, bék peuneuheng keuneuk peugah keu apam that ilée. Apam ureuëng Arab na mak óh lheueh rayeuk tubai, inoe tubai apam ureuëng Arab. Cara pajoh apam di Arab ngon kuah lagée kuah lontong. Nah, apam ureuëng Aceh mak óh lheueh ubit lipéh. Tapi mangat apam ureuëng Aceh pajoh ngon kuah tuhée, pajoh ngon u kan. Nyan kueh adat mak di Aceh. Beujeuet tapeugah adat-adat nyan keumbali bék bangai na Aceh. Karena Aceh nyoe mulia that-that. Lôn tuan teuingat lôn mak. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husin. Dari Sayyidina Husin melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Maulana Kabira melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Nyan tujoh keuturonan antara Ali bin Abi Thalib ngon ureuëng Aceh nyoe meunyoe tadong rot Maulana Ishak. Maulana Ishak mak tinggai daerah Takengon di Gayo. Pengaruh bahasa beda di Aceh, gadôh sejarah di Aceh. Tatanyong bak ureuëng Gayo. I Teungku pat gampông, lôn tuan di Takengon gampông Itak. Itak dalam bahasa Gayo, lam kitab karangan ulama Aceh, Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak, geuboh nan gampông Itak. Padahai Maulana Ishak, beda bahasa gadôh sejarah di Aceh. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn nyang peu-Islam Prabu nyang keulimong Jawa Timur, itulah Maulana Ishak. Prabu nyang keulimong na aneuk mak saboh. Gadis cukup lagak, raja, agama Hindu. Sakét hantom pernah puléh. Ihôi ahlu nujum u rumoh. Hai ahlu nujum, taci undang sidroe dukon rumoh lôn nyang jeuet peuubat aneuk lôn, kupeukawen ngon jih. Isok ahlu nujum, "Tuan, di Pulau Jawa ini ada seorang ulama Aceh bernama Maulana Ishak. Beliau bukan dukun, mungkin beliau bisa mengobati anak anda. Tolong undang ke rumah saya." Diundang rumoh Prabu nyang keulimong. Trok keunan geutanyong lé Prabu, "Maulana Ishak, ini anak saya satu-satunya gadis. Tidak ada anak lain saya, itu cuma satu, sakit tidak pernah sembuh. Masih ada obat?" "Tidak ada lagi obat untuk anakmu di dunia ini, kecuali." "Kecuali apa?" "Mengucap dua kalimah syahadat." "Saya masuk Islam?" "Iya, masuk Islam." Maka tamonglah Islam Prabu nyang keulimong Jawa Timur, puléhlah aneuk putroe putri Sunan Giri. Karena ka puléh putri Sunan Giri, geupeunikahlah ngon ulama Aceh bernama Maulana Ishak. Menikah ngon putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat, yang satu lagi Malik Ibrahim yang tinggal di Mugo Rayeuk Meulaboh, sehingga beliau tinggal di Takengon geubakan agama Islam. Dari Takengon beurangkat geujak peu-Islam, trok u Raja Cina, Provinsi Shanghai. Trok keudeh. Nyang geupeu-Islam Raja Cina lé ureuëng Aceh mak di Provinsi Shanghai bak Raja Siang Ho. Ubena agama Hindu ditamong agama Islam, pengaruh Maulana Ishak. Na saboh raja sinan dikalon Maulana Ishak, le that-that ureuëng tamong agama Islam, langsung diangkat aneuk menjadi raja untuk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati keunoe Aceh. Nan aneuk raja Cina, putroe Neang Neon Lian Khi. Neang Neon Lian Khi diangkat menjadi untuk silaturahmi ngon Laksamana Malahayati, dikirimlah keunoe Aceh. Bak dipike-pike lé Raja Cina hana sambutan, dikirém teuntra, bala teuntra, ribuan teuntra dikirém Aceh. Pacék bajée koko ngon takue Shanghai. Maka di Aceh lahé-lah bajée koko takue Shanghai nyang geupakée lé teungku-teungku jinoe. Nyan tulen bahasa Cina mak. Meunyoe bahasa Aceh, geuboh nan bajée abang takue lurus. Meunyoe bahasa Cina, baju koko takue Shanghai. Koko nyan bahasa Cina koko. Bahasa Aceh abang. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan. Makna Shanghai, nama provinsi nanggroe Cina, Provinsi Shanghai. Makna Shanghai lurus, bajée abang takue lurus. Maka lahé di Aceh, karena Raja Cina meungunjung Sultan Laksamana Hayati. Geusambot baik lé Laksamana Malahayati, pat geusambot bak pasai eungkôt jinoe nyang ka geulheueh lé Pak Amin. Nyang peue geusambot ngon payong kuneng warna nyoe. Nah, warna ija pingang lôn tuan. Geusambot ngon payong kuneng. Ratusan payong kuneng geumita lé Laksamana sambot Raja Cina jak u Aceh peurtama sekali. Uroe nyan keuh geupeudong saboh huköm lé Laksamana Malahayati mak bak ureueng inong Aceh. Wajéb sambot dara barô ngon linto barô. Idang dara barô ngon idang linto barô wajéb deungon warna kuneng. Ureueng nyang lahé, lôn peuhareuem sambot linto barô ngon payong mirah. Lôn peuhareuem sambot dara barô linto barô ngon payong itam dan payong ijo. Lôn peuwajéb ngon payong kuneng. Payong itam sambot pak jak intat janazah u kuburan. Payong ijo sambot ulama-ulama. Payong kuneng sambot dara barô ngon linto barô. Payong mirah trok Megawati sigoe-goe. atawa Mualem, nyan ngon payong mirah. Geuboh nan saboh di Kutaraja, geuboh nan lé Laksamana Gampông Peunayong. Watée nyan keuh lahé Peunayong. Watée geujak Raja Cina keunoe, geusambot ngon payong kuneng di Pasai Eungkôt Peunayong, lahé-lah adat payong kuneng mak bak ureueng inong-inong nyang geupeudong adat, lahé saboh gampông Peunayong. Peunayong nyang geupeupayong Raja Cina. Geucok putroe Nyang Tingming geupuwoe geuris bak teumpat ka lheueh geusilakan markah di Lingke jinoe. Até nyang salim, oh Nabi Ibrahim, ya Halim nyang sianeuna, di Nabi Yusuf, oh Yusuf rupa sam lakoe, dan nama sidroe di gobnyan nyang na ngon pusa. Di Nabi Yakub, ma eu geumoe hantom pri, ie mata hilé di Yakub sampai jeuet buta. Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, Rasul nyang karim, ya Halim ka sampoereuna. Nyan nadam intan teuh beureujameun 25 droe rasul. Na nyang tanyong bak lôn tuan, "Hai Teungku, man pakon di Aceh geupeugét Maulid Nabi 25 droe? Pakon geupeugét Maulid Nabi Muhammad, pakon hana Maulid Nabi Adam?" Na nyang tanyong meunan. Payah tajaweueb hanya ngon ileumèe mantek. Di Aceh na boh kayèe watèe geuneuk pula geupeutuha cumbak geuboh nan ruek. Contoh meunoe, boh pineung ruek, boh pala ruek, boh mè ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek, trok bak boh grok-grok ruek. Nyan mandum ruek, ruek, ruek watèe geuneuk cok keu bijèh. Pakon di u ka geubalek nan geuboh nan uriek. Hana geukheun uruek. Boh mè ruek, boh pineung ruek, boh reuteuk ruek, boh pala ruek. Trok bak boh, dumpeue boh ruek watèe ka trok geucok keu bijèh. Pakon di u ka geuboh nan uriek, hana geukheun uruek. Pakon? Hanjeuet taboh nan nyoe uruek, leubeh awai geukueh tanoh, uruek ureueng maté, tuha uruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét Maulid Nabi Adam, pakon geupeugét Maulid Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Malah makna nyang peuhareuem memperingati Maulid karena mubazir. Mubazir muphom mak roh bu ateueh haleue meuseujid, roh bu ateueh haleue meulasah. Di lôn, lôn meudoa hai mak watèe Maulid beuleu aneuk miet peujabu nyang le roh bu ateueh haleue meulasah, haleue meuseujid. Pakon? Meulikot jamé woe beudôh Teungku Maén ngon Teungku Daud, Teungku Adun peutamong peunyampoh dalam. Teungku Maén peutamong pangkreh kroh lam meuseujid. Geuron, geuron, geuron bu. Geupeusapat bu putéh ngon bu kuneng ka geupeusapat. Boh reuteuk teuco, boh keuntang sama lado. Anan boh etek teuboh mantong meusilik-silik asoe bak saruek. Diteuleueng manok mantong meusilik asoe, asoe bak teuleueng. Geuron di Teungku Maén, geuron geuboh lam pangkreh kroh. Geucok geupuwoe keudéh rumoh. Trok keu rumoh geubi keu manok, geubi keu iték. Di iték sira peujabu di meusah-sah. Laén that khauri uroe nyoe lagoe. Trok bak boh droe teuh geubi keu droe teuh kheun iték. Peue acara lagèe isuk manok meulot hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang mubazir horot apa? Hana hareuem mak. Ilôn mie nyang buleuen teucak lôn peurasa saboh teungoh leng lhèe uroe hana woe-woe rumoh. Bak luwa seutôt meureumpok ie meulasah, patôt hana woe mie nyoe rumoh. Lu ikai pajoh teuleueng keu jadeh that meulasah. Uroe keu lhèe trok asèe adu mak jimeupakè asèe ngon asèe teuh bak mie. Nyoe binéh buet hana kapeugah bakèe peue acara teuh asèe. Meulot hai asèe hai. Di asèe nyan trok meulot hana muphom. Trok bak asèe rahmat nyang hareuem horot. Hana hareuem mak memperingati Maulid. Karena Nabi nyoe le that keulebihan leubeh Allah. Bak siuroe na mak lheueh wafeuet Nabi, lhèe uroe lheueh wafeuet Nabi, Saidina Abu Bakar As-Siddiq geutanyong bak aneuk Aisyah, "Aisyah, na peue lôn neuk tanyong keuneuk bak gata?" "Gèt ayah, peue treuk tanyong ayah?" "Meunoe aneuk, lôn keuneuk tanyong bak gata teuntang hai Nabi neuh." "Yeh ayah, keupeue neutanyong bak lôn teuntang hai Nabi? Droe leubeh muphom kana droe sahabat Nabi." Aisyah, Abu Bakar geujaweueb bak Aisyah, "Hana neuk. Ilôn lôn meungon ngon Rasulullah di Masjid Haram mantong ngon Masjid Nabawi neuk. Gata taéh sie Nabi Muhammad dari poh 6 seupôt sampai poh 6 beungoh, le muphom gata teuntang hai Nabi meutuwah." Geukheun lé Abu Bakar bak aneuk Aisyah, "Peue treuk teuma ayah na keuneuk tanyong?" "Nyoe yah aneuk Aisyah lôn keuneuk tanyong bak gata. Na saban ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah?" "Saban ayah ibadat droe ngon ibadat Rasulullah hana beda." Gèt alhamdulillah kheun Abu Bakar. Geutanyong lom lé Abu Bakar bak aneuk Aisyah, "Na saban neuk seumbahyang lôn ngon seumbahyang Nabi?" "Saban ayah seumbahyang droe ngon seumbahyang Rasulullah. Teuma nyang na beda bacut ayah." Teuh aneuk beda. Ilôn ayah tiep malam lôn beudôh poh 11 malam lôn kalon Rasulullah teungoh seumayang sunat. Lôn beudôh poh 1 malam Nabi mantong seumayang sunat sampai poh 3 malam, tiep malam Nabi seumayang sunat hana pri-pri ayah sampai meungkak gaki. Nyan nyang na beda bacut ngon ayah. Nyan lôn patéh Aisyah pernah lôn kalon keudroe lôn keu Abu Bakar. Geupet, geubleut lé Abu Bakar geutanyong lom. Na aneuk nyang hana saban buet, nyang hana saban buet Rasulullah ngon buet lôn. Geupet, geubleut Aisyah. Brat bak geujaweueb bacut Aisyah. Na ayah hana lôn teujeuet peugah sapat. Hana lôn teujeuet peugah bak gob, takot jeuet keu fiteunah ayah. Peue teuma aneuk? Rasulullah ayah watée lôn boh bu seupôt kadang-kadang dit that-that bu hana breueh. Teutab geuweuek saboh sagoe pingan geubungkôh lam ôn geurusong geujak mé kota Madinah. Geujak mé kota Madinah nyoe, lalu kiek toko kota Madinah ayah na sidroe nek tuha buta geuh, tapi geuh nyang Yahudi, Yahudi inong buta cukôp tuha. Geujak seuleueng bu Rasulullah tiep seupôt ayah pernah geumé lôn, han kuteujeuet peugah bak droeneuh ayah. Oh, meunyoe meunan aneuk Rasulullah ka wafeuet ka lhée uroe, nek nyan soe seuleueng bu? Hana ayah. Beureukan tiep seupôt geujak seuleueng Rasulullah, hana lôn peugah sapat ayah. Jeuet keu fiteunah sabab nyan geuh nyang Yahudi. Meunyoe ureuëng Islam kuteujeuet peugah ayah. Geupike lé Abu Bakar, meunyoe meunan meunoe aneuk, jeuet aneuk kugantoe seuleueng lé lôn teuseupôt keu nek tuha nyan. Jeuet ayah. Saidina Abu Bakar mak teuseupôt lé geuboh bu lé peurumoh geuweuek saboh sagoe pingan geubungkôh lam ôn geurusong. Geujak mé kota Madinah. Geucok cuntoh bak Aisyah aneuk geuh. Geujak jingeuk, geujak jingeuk lé Saidina Abu Bakar lalu kiek toko kota Madinah. Pat nek tuha nyan meureumpok. Ulôn tuan lôn rhot kota Madinah lhée uroe lhée malam. Watée lôn kalon toko nyang toe ngon meuseujid Nabawi seurasa-rasa nyoe sinan. Bak geujak-jak bahkan na nek tuha geuduek lalu kiek toko meunan babah geuh ha, hana soe seuleueng-seuleueng, seuleueng-seuleueng bu ka lhée uroe Rasulullah ka wafeuet. Geujak Saidina Abu Bakar mak geutés bak mieng geutés, geuhah babah bagah-bagah. Geucok bu saboh an di Saidina Abu Bakar geuseuleueng lam babah nek nyan. Geumamoh, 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 geumamoh. Sira geumamoh geupeunyum, geupeunyum, geupeunyum lé nek nyan. Pakon geupeunyum beda cara seuleueng. Aneuk geucok saboh an teuk Saidina Abu Bakar geuseuleueng lam babah nek nyan. Geumamoh, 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 sira geumamoh geupeunyum, geupeunyum. Bak geuneuk cok keu lhée boh an mak lé Abu Bakar, iteubiet narit lam babah nek nyan. Ho, ka seb bék lé, bék lé. Gasa that jaroe kah. Cukôp jiôh beda ngon awak seuleueng barokon. Étna jiôh beda mak. Jiôh that beda ngon awak seuleueng barokon. Nyang seuleueng bu keu kée barokon bantrok keunoe dicukéh bak mieng lôn halôh that-that jaroe. Nyang peujieb ié keu lôn lhée boh sendok leupie that-that ié mangat that kujieb teungeut-teungeut kugoe. Aneuk bu nyang seuleueng keu lôn lam babah lôn ka lheueh digileng halôh lagée teupông diseuleueng lam babah lôn. Cukôp mangat bak kupajoh. Lhée uroe ka likot hana jak-jak lé si meutuwah nyan lé sakét lé hana teuingat lé keu lôn. Euntanyong uroe nyoe trok kah ka seuleueng bu lam babah kée bu kreueh lagée ni batée kée-kée dak teugleng ni mata keu nek nyan. Krib geuklik Abu Bakar, "Mak, nyang seuleueng bu keu droe barokon hana lé ka meuninggai." Ka meuninggai, ka meuninggai, mak. Soe jih nyan? Muhammad. Soe aneuk? Aneuk Abdullah. Muhammad nyang kuteunak-teunak likée tiep seupôt. Watée kubeudôh beungoh, kon kurah muka kucarôt jih ilée. Kareuna jih ubah agama ateueh nanggroe Makkah nyoe, jih nyang kuteunak lôn seuleueng bu keu lôn. Nyoe mak. Pakri tateupeue lé gata jih ka meuninggai. Lôn sahabat beliau dan lôn ayah meutuwa beliau. Soe nan gata? Lôn Abu Bakar. Gata nyang seubot-seubot Abu Bakar As-Siddiq. Nyoe mak, krib geuklik nek tuha nyan Abu Bakar. Tiep uroe, tiep beungoh kuteunak jih, teungoh malam masa hana teungoh kuteunak nama Muhammad nyan. Rupanya jih seuleueng bu keu lôn ka lhée uroe hana jak-jak lé jih ka meuninggai. Nyoe. Tateurimong lôn Bakar sajan gata. Lôn meunyeusai that-that kuteunak paih Muhammad nyan geuh that-that akai. Lôn kutamong Islam tateurimong Bakar. Lôn teurimong mak. Mak nyan geumucab dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geutamong Islam mak nyan kareuna budi peukeurti Nabi Muhammad paleng that-that gét mak. Hana treb keumudian nek nyan geuwoe bak Allah lagée meuninggai aneuk manyak. Nyan dum gét budi peukeurti Nabi Muhammad. Maka wajar that-that tapeugét memperingati Maulid. Sampai-sampai lam kitab Jannah jilid 3 makna peugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana wa hayya'a ta'aman wa aghla makanan wa amala ihsanan wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im." Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, soe saja jak keumeuntar jak halo-halo lam gampông meunoe uroe. Nan jak keumeuntar meunoe ya. Lôn bak gudang Teungku Ibrahim bunoe hinan lôn éh. Poh 4 lôn deungoe awak keumeuntar bunoe bak jalan nyan. Soe saja nyang jak keumeuntar di siang hari kunjungilah beramai-ramai, ka na lam kitab nyan. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan teupeugét khanduri maulid. Wa aghla makanan, menyediakan tempat, subhanallah, dipeugét podium, tempat dan teungku dan muda, ka na lam kitab nyan. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan, neuundang lôn tuan di Banda Aceh, neudong ateueh podium, neupeugah bah lahé Nabi. Ubena mak geubri pahala keu droen, ubena geubri pahala keu ureueng agam, keu lôn tuan tukang peugah, aneuk muda nyang peugah podium, ubena geubri pahala, rayeuk that-that mak. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Oh geubangkét oleh Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, geupeusapat para ulama-ulama saleh, geupeutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Dubnan le pahala memperingati Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, neuci tunyok jaroe keudroe meubeue. Nyan dum le pahala. Tapi beu ikhlas neumak neukhawri Maulid. Meuhana ikhlas, di donya kon geubi bala. Ka lheueh keujadian neumak sigoe. Na sidroe ureueng inong geuhôi lakoe geuh na bui. Peue na? Bèk lé neumè jamé rumoh beuh. Sakét that até ukeue droeneuh. Pakon? Boh iték keuneuk peumasen 20 boh teungoh 10 boh treuk ka habéh kuibi bu jamé droeneuh. Tiep uroe trok jamé keunoe rumoh. Geukheun bak lakoe geuh. Oh man hai mak, dan kuteupeue tapeugah lé nyan hana kumè-mè lé jamé keunoe. Maka hana kuundang ijak keudroe. Masalah dijak bah jah bèk na peutaba bu meungkot. Nan deungoe singoh boh iték kèe 10 boh treuk keuneuk peumasen. Meunyoe ka tapeugah lé nyan ka jeuet mak hana kupeutaba lé bu, hana kumè-mè lé jamé rumoh. Rupanya hai mak seupôt nyan ka trok jamé poh 6.30. Assalamualaikum apa. Waalaikumsalam. Oh nyak Ibrahim, nyak Harun lagoe pane tawoe. Kuat seutôt leumo apa lhèe uroe malam hana woe lé rumoh keumawah saboh. Mampu tak mita rumoh leumo ka lam lampôh lôn pane leumo mainoe ka mugreb. Kon apa kuat seubayang teuh. Oh tatamong lam rumoh. Geubeudôh Teungku Harun jak seubayang lam rumoh. Geukheun lakoe peurumoh geuh. Oh teuma. Tatamah breueh dua aneuk dapu lé sayang si Harun jiôh that iwoe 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 u Musa keudeh iwoe. Ha, tatagun boh ureueng teuh tatamah breueh dua aneuk dapu lé sayang jiôh that iwoe ngén tangen. Alah hai po alah beuh lé klo lakoe kèe balik kupeugah mereka habéh boh iték kèe geucok boh iték lhèe boh teuga reuboh lom dapu kan ngai teungoh boh iték tujoh. Beurangkat soe ureueng inong hai mak dak lôn ureueng inong mungéh keuneuk igoe teuh keu lakoe teuh kan. Baleh tapeugah tabibi jamé lé ka habéh boh iték lhèe boh teuh teungoh boh iték tujoh. Ka beudôh peurumoh geureuboh boh iték u dapu lhèe boh, geubeudôh lakoe jak seubayang mugreb. Lheueh seubayang mugreb geuduek jamé, duek inoe lakoe ideh, plup maté lampu, maté listrik. Geubeudôh laju peurumoh bak lakoe geuduek, sakét até geuwéng di klép pruet lakoe. Geumat bak klép pruet lakoe lam seupôt geuwéng sira geusah bak geupunyueng. Ka lheueh kupeugah bak droeneuh hai Abu, teungoh boh iték kèe tujoh boh teuh peuklot droeneuh. Geuwéng klép pruet lakoe geuh, ubé ék geuwéng. Alèh geubeudôh gak duek bak dapu lam keudeh. Plup hu lampu, ban hu lampu geukheun lé jamé. Ho na apa ku lakèe idin ku jak woe. Bèk lé tawoe nyak Harun mak ka tagong bu dapu bèk lé apa ka troe ku pam tuah ku woe nanti ka lôn kupajoh bu. Geubeudôh jamé hana geudeungoe tu lé geuwéng teungoh geuplueng geuwoe. Meulikot jamé woe geukheun lakoe peurumoh. Nyan na neurasa kuwéng bak klép pruet sakét that até ku tinggai boh iték kèe tujoh boh treuk. Pajan tawéng bak klép pruet. Hai jak nyoe kubeudôh-beudôh dong kuwéng bak klép pruet hana neuthèe. Boka, nyang duek teupeu teuh tawéng gata. Nyang duek inan. Nyang duek inan si Harun. Berarti tawéng klép pruet nyoe kon klép pruet kèe, klép pruet si Harun dah. Geuneuk wéng klép pruet lakoe roh wéng klép pruet jamé. Patrok beudôh jamé jak woe ju. Nyan dum geubri bala lé Allah mak. Karena hana ikhlas khauri. Beu ikhlas khauri. Ka keuh balek-balek peurumoh kata kanyai, keu nyoe pakri kon kata kanyai, kèe cukôp kanyai, kuteubiet kudeh mak li lé. Kuping keunoe kok kèe po keunoe rumoh. Ha. Geuneuk wéng klép pruet lakoe, geuwéng klép pruet jamé, hai mak, lam seupôt, nah. Maka kata kanyai, nyan geupeusalah wéng lé Allah, karena nyan hana ikhlas khauri. Beurayeuk that-that ikhlas mak khauri keu Nabi, baru geuteurimong lé Allah Subhanahu Wa Taala. Dum na mak geubri pahala. Na sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad. Aneuk muda nyan hai mak, ayah jih ka meuninggai. Geukeubah harta saboh lé ayah keu aneuk nyan guda pacu. Bak surah geutanyoe meuninggai ayah keubah honda balap saboh. Mak aneuk muda nyan cukup tuha ka. Han ék geutreun lé u yup jak cok seumbahyang. Bak surah geukheun bak aneuk geuh. Aneuk nyan dikheun bak mak. Aneuk muda nyan cukup ganteng wajah jih. Hana jiteupeue lé awak lansa jih ganteng, kareuna han teubiet u luwa jaga mak hana soe cok seumbahyang. Dan aneuk muda nyan mak meunyoe dimeulagu lagak that-that suara dimeunyanyi. Hana soe teupeue lé ureueng peureulak jih lagak suara. Hantom ijak u peureulak dijaga mak hana soe cok seumbahyang. Bak surah dikheun lé aneuk muda nyan bak mak, "Mak, neubri idin mak jak keulileng-keulileng kota Baghdad siat. Bèk lé kajak neuh uroe ka seupôt hana soe cok seumbahyang mak neuh. Hana treb mak sigoe keulileng lôn balek lom keunoe." Ka keuh dan aneuk muda nyan kareuna dikheun lé mak meunyoe trok ka balek neuh jeuet kajak neuh, tapi beukateumeung cok seumbahyang mak. Dicok guda lé aneuk muda nyan dipacu treuk. Sira dipacu kuda aneuk muda nyan dimeulagu-lagu ateueh guda. Lagu nyang ikheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab. Óh tateurjeumah dalam bahasa Indonesia nyoe lagu dikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya. Suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun lé aneuk muda nyan, mak. Di guda diplueng keuteuprop, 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 keuncang that diplueng guda. Lewat lé keu rumoh raja. Raja nan geuh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan mak aneuk geutok saboh gadis tanggong umu 9 thon. Diteubiet dari istana dikoh jalan krum digeulhö lé guda nyan. Meukeuprek-keuprek aneuk raja meuninggai langsong ateueh jalan. Dijak lapor lé ajudan, "Assalamualaikum Khalifah. Ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya, ditabrak tuan putri di jalan, rasa meninggal tuan." Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan aneuk gadih tok saboh dipok lé guda meuninggal, mirah muka Khalifah Malik Marwan. "Tolong bawa menghadap saya ke istana." Dicok aneuk muda nyan dimé bak Khalifah Marwan. "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar Khalifah, mohon maaf tidak sengaja. Tuan putroe geukoh jalan hana sempat lôn kalon, digeulhö lé guda lôn tuan. Lôn lakée meuáh." Geujaweueb lé Khalifah Malik Marwan, "Negeri Baghdad ini tidak ada hukum yang bernama maaf, yang ada hukum kisas." Bagaimana tuan kisas? Kisas nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk gadih lôn singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe? Óh ban dideungoe lé aneuk muda nyan singoh beungoh geutanom jih. Aneuk muda teubayang keu mak nyang cukup tuha ka. Neuk, bék treb ka balek neuk hana soe cok seumbahyang mak, neuk beuh teubayang keu mak. Khalifah, neubri idin lé jawoe bak mak singoh beungoh lôn balek keunoe. Hanjeuet kaplueng, han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan na geudong sidroe ureuëng tuha mak. Bak surah teuh imum syik meuseujid. Geukalon lé imum syik meuseujid aneuk muda nyoe jih memang wajah jih jeuet, tapi wajah jih jujur. Geutuoh bedakan. Sidroe ureuëng teumakot tapi wajah jih jujur, geutanda lé ureuëng tuha nyoe. Nyoe aneuk muda nyan walaupun dalam keutakutan tapi aneuk muda nyoe jujur. Beurangkasoe mak taturi wajah jujur. Miseue trok ureuëng sidroe rumoh droe ureuëng hana jujur neuturi. Ban trok ijak ngon honda trel bicah keuneuk por rumoh droe. Poh 11 uroe. Óh ban neukalon di luweue bukah bak tuoh di ôk hana meuseugot. Di bak idong kumang-kumang ucop nyoe peurampok jak priek keu neuturi. Ataupun seubalek jih trok rumoh droe, na aneuk miet gampông nyoe jak beuet u Blang Blaleh 15 thon hana iwoe-woe. Ban diwoe dijak laju bak droe hana ipakek keupiah, ipakek dua li ngon bajée oblong. Ijak u yup rumoh droe, "Assalamualaikum, Miwa." "Waalaikumsalam." Tapi sinyak nyoe lagée kuturi, bibi lagée bibi Mariah droe ku. Meunyoe bulée keuneng bibi lagée bulée keuneng Dullah, soe aneuk bah. Soe sinyak aneuk kah? Yeh Miwa hana geuturi lôn, lôn ka aneuk Mariah nyan, ka nyoe ka lagée teujalok ku. Ka meuhidayah ka walaupun hana keupiah aneuk. Keupiah hana ka pakek, tapi kah ka meuhidayah. Aneuk Mariah droe ka 15 thon jak beuet Blang Blaleh, neuturi wajah jujur. Nyang keuh sidroe teungku jeuet keu preman-preman droe. Meunyoe preman brat mak bak teungku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat tafai putéh ôk bak ulée teuh. Sidroe ureuëng warah jeuet keu pungo-pungo droe, tapi nyoe ureuëng pungo brat bak teupawarah-warah droe teuh. Imum syik meunyoe geukalon nyoe aneuk muda nyoe walaupun yo tapi jih jujur. Khalifah neubri idin aneuk muda nyoe jak woe bak ma teuh. Hanjeuet diplueng teuk. Han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. "Khalifah, apabila aneuk muda nyoe hana ibalek poh 10 singoh, takue lôn neukoh," kheun Imum Syik meuseujid. Ka geubri idin, aneuk muda jak woe sabab mak. Singoh beungoh poh 10 hana ka balek keunoe na. Ya, ya. Imum Syik meuseujid habéh gara-gara kah na ka deungoe. Na khalifah. Dipacu kuda aneuk diwoe bak mak, paih poh lheueh mugreb, leupah mugreb trok aneuk diwoe keu rumoh. Mak aneuk muda nyan ka geu-eu dan tika hana soe cok seumbahyang. Óh ban trok keunan geudeungoe su aneuk ka trok diwoe, kru seumangat meutuwah ka trok neuk ka balek, pakon neuk lat that ka woe. Musibah mak. Peue musibah neuk? Mak, bak lôn peuplueng guda nanggroe Baghdad hana lôn teualok neuk khalifah Malik mak geukoh jalan digeulhö lé guda geutanyoe mak eu. Astaghfirullahalazim, aneuk raja neuk teugeulhö ngon guda. Na meuninggai neuk, meuninggai langsong mak ateueh jalan. La ilaha illallah, aneuk raja neuk meuninggai. Mangkah na geudrom neuk, lôn ka geudrom mak lé khalifah. Meunyoe ka geudroe kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé Imum Syik meuseujid mak bunoe sideh. Ena neuk geutanggong kah. Singoh beungoh lôn hana lôn balek bak Khalifah Malik Marwan. Nyan Imum Syik meuseujid geukoh takue lantoe lôn mak eu. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, kana nyang jaweueb mak iman. Neuk, singoh beungoh lheueh siban suboh kah ka balek laju keudeh neuk, bèk gara-gara tanyoe putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Tapi sang na mak, meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan, adak mak lôn pih han cit. Pakon neuk lat that ka woe musibah mak, peue musibah? Bak leumé Honda Banda Aceh hana teujalok, aneuk gubunur dikoh jalan teupok, aneuk gubunur ngon Honda geutanyoe mak eu. Astaghfirullahalazim, na meuninggai neuk, meuninggai langsong mak di jalan, la ilaha illallah. Mangkah na geudrob, lôn ka geudrob mak lé gubunur. Meunyoe ka geudrob kiban ka balek keunoe peureulak. Geutanggong lôn lé Imum Syik Meuseujid Raya Baiturrahman Abu Paya Pasi bunoe. Ena neuk geutanggong kah, lôn hana kubalek singoh beungoh keudeh u Banda Aceh, nyan Abu Paya Pasi mak Imum Syik meuseujid geukoh takue lé gubunur gantoe lôn mak eu. Kiban deh geujaweueb mak geutanyoe, alah aneuk hana kutu'oh peugah lé. Nyan bak geupiôh adoe keunan subang 2 gram siteungoh kacok kah meunyoe. Nyan padé na kubah keubijèh nam boh eumpang ka peubloe bak Ibrahim meunyoe neuk kah uroe nyoe beutrok Medan keudeh u Beulawan. Singoh beungoh kah dari Beulawan keudeh Malaysia ka peuleueh droe keu meutuwah. Lé hana kutu'oh peugah lé, meumpaki mak Imum Syik meuseujid bèk ka pike lé neuk gèt that-that bak geuwoe bak Allah. Pahala syahid geubi geuh bak geutanyoe nyawöng kah habéh nyawöng droe geuh, pahala syahid geubi lé Allah. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan geujaweueb. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuk ka balek, bèk gara-gara tanyoe putôh takue gob. Singoh beungoh aneuk muda nyan lheueh seumayang suboh dicom teuôn mak. Mak, neupeuamphon dosa lôn mak beuh, hana dosa kah meutuwah ngon mak meubé beudeueng po pih. Ubé noe brôk ulèe abéh umu ayah kah, ka jaga mak cok seumbahyang hana dosa kah meutuwah. Neumeudoa mak keu lôn, jak neuk beuseulamat keuh. Peuseulamat mak poh 10 koh takue treuk. Hai beuseulamat iman keuh neuk. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé tanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka saboh poma beurangkat neuk uroe ka jula. Aneuk muda nyan lheueh icom teuôn mak didong dilée baca saboh doa. Doa nyan mak lam kitab Jannah jilid 3, neutanyong bak gurèe keumbali, ka tuwoe lôn tuan lheueh lam kitab jilid 3, neutanyong keumbali bak gurèe. Peue doa ibaca lé aneuk muda nyan didong keu barat. إن خلا سمع الله من هذه الواقعة لزما أعمل وليمة لأجل مولد النبي. Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lé Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad, أعمل وليمة, lôn peugöt pesta khanduri di rumoh. Ala kadar ngon mak lôn, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan لأجل مولد النبي, untuk lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan doa dibaca lé Umrian, ditimpeueng ateueh guda, diantat manyét droe bak Khalifah Malik Marwan, poh 10 beungoh trok bak Khalifah. Khalifah Malik Marwan poh 11 malam hana geuh lé peudeueng bak jaroe, weueh that até ranjang aneuk kosong, silop aneuk barô-barô hana soe pakèk, bajèe aneuk lam lemari meulipat-lipat, nyoe uroe nyoe trok aneuk muda langsong kukoh takue, weueh that até. Meunan geuniet Khalifah Malik Marwan. Poh 10 beungoh trok aneuk muda bak istana Khalifah Malik Marwan. Khalifah Malik Marwan peudeueng bak jaroe. Watèe trok aneuk muda kali tamong pintoe geureubang, mak, geubalek pandangan lé Allah, geubantu lé Allah Subhanahu wa Taala lam siklip-siklap. Geubalek wajah aneuk muda nyan lé Allah. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan geukhôb bak muka aneuk muda nyan lé Allah. Óh ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah. Aneuk gadih lôn di mata keu aneuk muda nyan. Rhot peudeueng bak jaroe khalifah meuliwah. Krum geureuengkhom aneuk muda nyan geupeutamong geupeuduek ateueh kurusi droe geuduek. Geuduek khalifah Malik Murai sampai ie mata meutrok-trok. Wajah lagée wajah aneuk gadih geuh nyan. Aneuk muda, bék malée-malée neuk, pajoh neuk bu beutroe keuh. Nyang bak iték, peukheun boh keu muloh panggang neuk, pajoh neuk keu kah lam tolong pajoh. Lam kulkas na boh-boh naga, keubah lé mak keu pajoh neuk boh naga. Bék malée-malée keu meutuwah. Lam até aneuk muda nyan meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geukoh takue, pajoh peue nyang na pat leupah tangoe lagée tangoe lam trieng poh 50 koh takue teuk. Lam até aneuk muda nyan. Alèh pajoh khauri aneuk muda nyan geuduek khalifah Malik Mai sampéng, geugeusuk bak bahu aneuk muda. "Aneuk muda, ya khalifah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata, tapeugah neuk lagée buet." "Gét khalifah." "Peue doa nyang ka amai singoh ubah watée kukalon kah?" "La khalifah, hana lôn meudoa meusaboh doa khalifah." "Na, musina, lôn watée kukalon kah ubah wajah kah lagée wajah aneuk gadôh. Peue doa neuk ka amai?" "Hana lôn meudoa khalifah meusaboh doa, nyang na lôn lakée doa bak Allah." Ka lakée doa aneuk muda nyoe, peue doa neuk ci kheun. Geutarek polpeng, geutarek keureutah siôn lé khalifah Malik Imran, geucatet doa nyang baca, geujok bak sidroe ulama Sara Sukti, geupeutamong lam kitab Jannah jilid 3. Peue doa neuk ka kheun, nyoe doa lôn baca khalifah. "In khala sami Allah min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklén masalah lôn khalifah, neupeuampon dosa lôn khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn, lôn luwoe rumoh lôn khanduri ala kadar ngon mak lôn, khanduri nyan khalifah lôn niet keu uroe lahé Nabi. Astaghfirullahalazim, nyan doa ka baca meutuwah. Ya khalifah, meutrok-trok ie mata khalifah Malik Marwan, gohlom na sidroe manusia dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah, keucuali aneuk muda dipeugala tuboh. Ya Rasulullah, neuteurimong tuboh lôn dipeugala keu droeneuh ya Rasulullah. Lôn peuampon dosa aneuk muda nyoe, han jadeh lôn koh takue, jih geulantoe aneuk gadih lôn ka meuninggai baroe. Meutrok-trok ie mata khalifah Malik Marwan, meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah geutarek miak péng 10 juta. Aneuk muda nyan pat péng jak woe jak khanduri keu uroe lahé Nabi, geupeuampon dosa lé khalifah Malik. Nyan ban mak khalifah Malik Marwan. Seurasa-rasa aneuk muda nyoe pat péng 10 juta upah gilhée aneuk gadih kée ngon guda kah baroe. Nyan dum le pahala memperingati Maulid. Maka cukup paléh mak payah takheun ureuëng nyang peuhareuem memperingati Maulid. Ipeugah hareuem memperingati Maulid, paléh payah takheun. Karena meuhana tabeuet kitab tauhid salah tamarit jeuet kafé. Aceh mak mulia that-that, mulia that-that. Nyang karang kitab lapan Teungku Chik di Langit Lôn Putu Pidie Jaya. Walaupun kitab lapan nyan peutibek di Semarang, mantong bahasa Aceh bak lapée kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allahu Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhan akan Sayyidina. Anjai subhanallah wasit sepatah dagang yang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langit Lôn Putu Pidie Jaya mantong bak lapée kitab lapan. Nyang karang Akhbarun Karim, Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé mak Syekh tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé ni Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah ni Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas ni Syekh Haji Abdul Rahman. Syekh Haji Abdul Rahman aneuk Teungku Syekh Haji Fadil. Syekh Haji Fadil aneuk Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sabah dari Mekah, geubunan Syekh tujoh. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sanggeu Pidie, kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom Teungku Chik Padang Lima Pidie Jaya, geumeukawen u Aceh Raya. Abu Hasan Krueng Kalé, Syekh tujoh. Nyang cipta MUI di Jakarta, teudong MUI Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba, teudong MUI Jakarta, Abu Ujong Rimba. Nyang cipta nama TNI di Indonesia, Bapak Samun Gahru Teupin Raya, teudong TNI Tentara Republik Indonesia, Bapak Samun Gahru Teupin Raya. Pakon geuboh nan Gahru, Gahru Gadée Harun, Gadée nan mak geuh, Harun nan yah, geuboh nan Pak Samun Gahru. Nyang peuislam Raja Batak Singamaraja, Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya, nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nan Blang Pidie, Teungku Chik Waido Lam Pusaka, Teungku Chik di Pasi Ileubeu Keumang Tanjong. Beuliau watée keuneuk abéh umu meureubot jeunazah. Abu, meunyo abéh umu droen kuburan droen lam lampôh dayah. Abu, meunyo abéh umu droen kuburan droen lam lampôh meuseujid. Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bék tareubot neuk jeunazah lôn, lôn damé jeuet nyak. Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong dileueng geucok tungkat geumat. Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan jatuhkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Ubaidah lam pusaka, geurhom arah Ka'bah. Geukiih lé Allah, meulayang-layang, meulayang-layang. Oh, rhot tongkat, ié leubeh keumang tanjong bak binéh pasi. Di sinan keuh makam Abu Ubaidah geubeuna Teungku Chik di pasi, ié leubeh keumang tanjong. Dua goe lôn tuan dakwah bak makam beliau. Watée tsunami baroesa, han trok ié mak meutabeng, dum nan keuramat Teungku Chik Ubaidah lam pusaka. Sehingga watée geuuko jiôh dipo tongkat, 21 batrée kureueng bacut geurhom tongkat lé Abu Ubaidah, ié leubeh keumang tanjong, 21 batrée kureueng bacut. Meunyoe tapeugah bak aneuk-aneuk muda, aneuk gadih hantom peunah jak beuet bak dayah, hantom peunah dijak beuet bak majlis taklim, peue dijaweueb, "Nyan Teungku hai mat bak iéleumé akai." Piah tatanyong, "Ma akai kah göt, akai kah göt." Nyang keujeuet mak meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Mat ék mungken Teungku ulama Aceh geurhom tongkat 21 batrée kureueng bacut dipo tongkat. Neukalon lam kitab suci Al-Quran mak, ketika Muhammad han geutijak muprang lé sahabat sangat sedikit. Geupeutreun saboh ayat lé Allah. Ayat nyan wali di luwa nanggroe geupeurunoe keu aneuk muda Aceh, maka ureueng Aceh carông muprang. Maka aneuk gadih-gadih keuneuk tamong polisi, apai neuk cok tarekat ayat nyan. Aneuk muda Aceh keuneuk jeuet teuntra dan polisi, amai neuk ayat nyan. Peue ayat geupeutreun Allah kepada Muhammad? "Muhammad, wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama." Tidaklah anda yang melempar, wahai Muhammad. Aku yang melempar ketika anda yang melempar. Hana tarhom tongkat gata hai Teungku Chik di pasi, lôn rhom tongkat gata watée gata seumeurhom. Nyang aneuk gadih keuneuk tamong polisi, amai ayat nyan. Aneuk muda keuneuk tamong teuntra ngon polisi, amai ayat nyan. Wali luwa nanggroe, ayat nyan geupeurunoe bak aneuk muda Aceh, maka Aceh carông muprang. Ayat nyan. Nyang keujeuet mak meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet kafé. Beliaulah nyang boh nan nama Blang Pidie. Teungku Chik Ubaidah lam pusaka, Teungku Chik di pasi nyang boh nan Ubaidah. Apa peue nyang boh nan Blang Pidie. Nyan mandum ulama boh mak. Maka malah jinoe kadang hai nyak, nazam ulama Aceh mantong lom ék taboh makna sampai kiamat Aceh. Nazam Abu Hasan Gungkale geukheun bak Abu Breh, na soe na teuingat. Ya. Geukheun bak Abu Breh, "Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa, Nyak Daud. Gampông Jawa, Nyak Daud, ka abéh tutong. Jak tiap bloe bakong keu keurija. Keurija hana lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, hai Nyak Daud. Dak meutuka roh ngon bansa Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya, bèk jeuet tageumadé bak jih." Nyan kata Abu Hasan Gungkale geukheun bak Abu Breh. "Nyak Daud, tapeurintah si Mansur jalan gata tiap peusapat méuh lam nanggroe Aceh. 58 kilo méuh, hana sie péng, hana sie padé. Tabloe peusawat dua boh, peusawat nyan tajak bantu Jawa. Nan peusawat nyan geuboh lé Abu Breh, göt-göt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krông piah tapeuteubiet, leumo lam weue piah tapeuteubiet. Méuh peurumoh piah taploh. Tapeusapat méuh, tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa." Nyan geuleungku panyang mata dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa, Nyak Daud, peusawat, peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah di ék bendera. Di ék bendera. Ya, Indonesia merdeka. Pakon Indonesia merdeka, mak? Presiden minah u Bireuen 3 minggu. Pulo Jawa ka dikop lé Belanda, hana jeuet meungieng, ubena radio dikop lé Belanda. Maka kanto presiden di Bireuen 3 minggu, bak pendopo Bupati Bireuen nyan kanto presiden nyan. Lam 3 minggu nyan hana teujalok Belanda, na radio saboh lam tanoh geubri peuan Indonesia merdeka, teukeupak mai Belanda, seluruh Indonesia beurangkat luwa mandum. Nyan watée nyan mak, maka geuboh nan Bireuen Kota Juang, presiden di Bireuen 3 minggu. Bangun Meuseujid Istiqlal Jakarta, geubantu méuh lé ureueng Aceh 1,4 kilogram emas murni geubangun Meuseujid Istiqlal Jakarta di Aceh, di ureueng Aceh nyoe. Bèk kapike Aceh silecet. Maka Aceh bukan milik Jakarta, Jakarta milik ureueng Aceh. Milik Aceh. Bèk salah aneuk muda. Aneuk muda bèk bangai. Ka. Di Aceh nyoe hana peuninggalan RI meusapeue pih. Jalan Banda Aceh Medan peuninggalan Belanda nyan. Reng Geureuta Apui peuninggalan Belanda. Jalan Mato peuninggalan Belanda. Jalan Tangan Bireuen peuninggalan Belanda. Jalan Meulaboh Banda Aceh peuninggalan Belanda. Jalan dari Padang Tiji tajak keunoe u Lamloe peuninggalan Belanda. Bak sala nyang rayeuk-rayeuk ata Belanda keubah, pondok ata Belanda peugöt, huköm-huköm ata Belanda peugöt. Hana peuninggalan RI meusapeue. Beukateupeue. Nyan na jalan Banda Aceh tajak Darussalam. Kareuna geuwakaf tanoh lé Teuku Nyang Arif oleh peurumoh teuh untuk tapeugöt kampung. Geupeugöt saboh jalan Banda Aceh tajak Darussalam. Geuboh nan jalan Teuku Nyang Arif. Maka göt-göt nyang iku nyoe geuhon that manang. Gampông Jawa ka abéh tutong jak tabloe bakong keu keureuja. Geubeudôh Abuya Muda Wali, Abu Beureueh, Abu Hasan Krueng Kalé geujak meurumpok ngon Soekarno. Neuk, Pulo Jawa ka abéh tutong. Kamoe jak bloe bakong keu keureuja bak gata. Gata dikurong lé Belanda lam peunjara Pulo Bangka, kulakée bak Belanda kupeuteubiet kah luwa peunjara, dibri kah meurdehka, hana lé lam peunjara. Lheueh kah ka teubiet lam peunjara, ka jak u Aceh, ka peusapat ulama-ulama Aceh, ka neuék presiden. Ka kheun bak lôn, kheun Abu Beureueh, belum sah saya menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh. Abu Dawa Beureueh geukreb bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukreb bak Abuya Muda Wali, geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan, iteubiet kata-kata sikrek, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia." Krib geuklik Soekarno, geuwa Abuya Muda Wali, baru kawoe kah Jakarta diangkat presiden. Lheueh jeuet kah keu presiden Soekarno, ka lakée bantu bak lôn dua boh pesawat, ka lheueh dua boh pesawat ka lheueh kujok keu kah. Ka peugöt meuseujid Istiqlal Jakarta, ka lheueh kubantu méuh 1,4 kilogram méuh teudong meuseujid Pulo Jawa. Maka moe jak bloe bakong keureuja peue jai peutra ka jok tugaih keu lôn keuneuk keureuja. Keuneuk beureueh keuneuk keureuja. Jak bloe bakong keu keureuja, lôn kujak mita tugaih bak kah peutra ka jok buet keu lôn. Oh, Abu. Meunyoe meunan Abu, lôn pulang Medan bak droe, maka dijoklah Medan bak Abu Beureueh. Jabatan Abu Beureueh gubernur militer. Tapan uli nanggroe Batak, woe u Aceh saboh gubernur nyan. Diyue poh Abu Beureueh lé PKI bak Soekarno, hanjeuet kupoh nyan ayah lôn. Meunyoe hanjeuet kapoh meunan, kapoh seucara fisik, maka dicok Medan pulang 3 thon. Diyue lé PKI. Abu Beureueh beungéh geujak bak Abu Hasan Krueng Kalé. Teungku Hasan, Jakarta kuprang keumbali, kuboh nan Prang DI, Aceh kucok pulang. Geukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud, watée breueh na lam pang han tatem tagun bu, kayée ka tho pakon han ka tagun bu, jinoe kayée ka basah, padé gohlom hase tatôb lom, han masak lé bu Nyak Daud. Leubeh gét jok keu si Nyak Hasan keudeh, bah di peujuang di jih akan datang Hasan Tiro." Tanyoe han teuh lé Nyak Daud. Abu Beureueh han geupatéh kata-kata Abu Hasan. Geuék syuk glé, geujak muprang keumbali. Ubena ulama di Aceh geupeuék keudeh lé Abu Beureueh, geuboh nan Prang DI. Nyang hana ék u glé trok Bapak Ali Hasyimi, tokoh Aceh. Soekarno dijak keumbali u Aceh, dijak pakat keumbali han geubri muprang bak Abu Beureueh. Abu Ali Hasyimi geucok rincong saboh geuék keudeh meurumpok Abu Beureueh. "Abu neutreun, meuhana neutreun Soekarno jak keunoe hana kuteupeue jaweueb. Nyoe pat sikin ka kupeuék neukoh takue lôn meuhan tem treun." Maka geupeuék geubleut Abu Beureueh geuwoe lah. Meunyoe kutreun pat dipreh diulée lé di Lam Teh, geuboh nan Ikrar Lam Teh. Mantong udeb sidroe Abu Lam Teuba ngon tak ngon Meulayu, anggota Muna Aceh, geuteumeung kalon Abu Beureueh treun keudeh hana geubi saleuem ateueh Soekarno. Ban geutreun geutunyok mata Soekarno, "Kah lagée kupeuteungoh leumo lam mon. Kupeutibée kah lam peunjara Pulo Bangka. Kubi kapai keu kah dua boh. Kuangkat jeuet kah keu presiden. Katem peungeuet kée basa Aceh kajok Medan keu lôn 3 thon. Medan kacok pulang kah kuprang. Abu kamoe han meutem muprang. Lôn gantoe laén geulantoe Medan leubeh hebat keu Abu." Peutra ka gantoe 10 boh poin dijok bak Ikrar Lam Teh. Nyan poin 10 boh nyan meusaboh tan trok. Meusaboh tan trok. Deungon na tamuprang barosa barô trok. Prang agam barosa. Nyan aneuk muda muphom peujuangan barosa. Nyang terakhir that, hana lé peujuangan di Aceh keucuali peujuangan Aceh Merdeka barosa. Hana lé. Itamong lam kitab kisah-kisah 10 tanda kiamat. Peutra kajok. Lôn habéh teuingat seujarah nyan, nyan teuingat Abu Teungku Azhar ka jangkai cari jeuet geuhafai mandum. Salah saboh, Aceh lôn jamin keuseuhatan lahé BPJS. Adat dan budaya peue nyang tapeugah di Aceh hak droe teuh. Aneuk yatim na kanun yatim. Ulama lahé badan dayah, nyan tajok ikrar lam teh, maka BPJS bèk kapike tabak wandi kon. Kon tamualem, kon tabawandi, kon deungon na peujuangan Aceh Merdeka beurasa jeuet teupeulahé pre mubat ata jok Sukarno bak ikrar lam teh. Nyan mandum that le that-that hana beh jok, hana sijanji barosa MoU Helsinki. Maka wajar that-that tapeuék Gubernur Aceh Muzakir Manaf, umpang nyan bungkôh nyan na lam tangan Mualem. Beukapatreh. Ka. Jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana jadeh linto beuh diweh malam barosa, icok Medan pulang. Pakon kaweh kah linto dara barô ka meutuka ija nyan Daud. Cap di batèe, labang di bapeuen, bintang buleuen nyan hanya ija dara barô Aceh. Sampai kiamat donya tidak boleh bertukar. Dara barô ka meutuka ija nyan Daud. Cap di batèe, labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh hanjeuet meutuka. Nyan. Watèe minah Belanda di Aceh, kayue ék, kayue peuék bendera bintang buleuen lé Belanda nyak Daud. Pakon kah kapeuék bendera merah putih? Karena Abu Reh ka geukheun bak Sukarno, Aceh nyoe kon geupulang keu Jakarta, sama-sama tameujaga Aceh. Hana pernah ikrar Abu Reh Aceh geujok keu Jakarta. Maka geupakat gabong Aceh ngon Jakarta lé Abu Reh. Bèk meuseureuet nari aneuk muda. Aceh hana geujok lé Abu Reh keu Jakarta. Tagabong mantong antara RI ngon Jakarta. Abu Reh brat bak geupeuék bendera bintang buleuen, kana meugabong geupeuék lah bendera merah putih. Nyan kata-kata Abu Hasan. Dak meutuka roh ngon tanyoe Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya nyan dok bèk payah keumadé bak gob. Kaya that nanggroe Aceh. Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya mak, dua boh dada glé lahan weue leumo, tujoh boh nurok uroe teubiet leumo. Gara-gara tinggai seumayang asa saboh watèe Teungku Chik Gampông Blang, ubena leumo geupeubloe mandum, iya keu Allah, geupeusapat péng geuboh lam balum, geubeurangkat Meukah deungon Teungku Chik nyan nat. Kaya Teungku Chik nyan nat di Pidie Jaya, méuh mak meukeuba, geuron méuh geupeusapat lam balum, geuboh lam balum, geubeurangkat Meukah. Trok Meukah geubloe tanoh, leutak tanoh di Samiah. Geutanyong lé ureueng Meukah, "Dari pane droe, Bu?" "Lôn dari Aceh, lôn jak keunoe neuk, lôn geubri hareuta lé Allah dua boh dada glé lahan weue leumo, tujoh boh nurok uroe teubiet. Gara-gara lôn, gara-gara leumo tinggai seumayang asa saboh watèe, lôn peubloe hareuta lôn keuneuk ibadat Meukah. Neubi tanoh lôn bloe biôk, geubloe lah tanoh, leutak tanoh di Samiah. Lôn tuan ka trok, tuan langkah keudeh bak teumpat mago ureueng Aceh." Óh lheueh nyan beuliau ka trép that geupula gandom, geupula kurma di Meukah, teuingat keu bansa Aceh. Ho ka gata keutua Baitul Mal, lôn keuneuk jak saweue cucoe u Aceh, andai kata lôn lé Allah geubri balek lé keunoe, tanoh nyoe lôn wakaf bak gata nyoe pat sertifikat tacok. Tabangon tanoh nyoe, tapeugöt teumpat-teumpat peunginapan, aneuk nyoe dijak napai éh singoh. Geubeudôh Teungku Chik Gampông Blang geuwoe mak u Pidie Jaya. Trok keunoe hana geuidhin Allah balek keudeh, meuninggai dunia Teungku Chik Gampông Blang di Pidie Jaya Gampông Blang. Ulôn tuan dua goe tuan daerah makam beuliau, Gampông Blang Meureudu bak simpang Adek Kanah, 300 meter jalan blah uneuen. Inan makam Teungku Chik Gampông Blang, nyan ureueng bloe tanoh di Meukah. Nyang keudua, Habib Bugak Matang Geulumpang Dua, antara Safa dan Marwah, nyan milék Habib Bugak, mandum ata tanyoe Aceh, maka tanyoe Aceh kon ureueng madé bak gob, ureueng kaya, subhanallah. Man watèe sa di Beuleueng pane kaya, pane gasien di Aceh nomor limong, kana meunoe mak has gasien palsu di Aceh. Sidroe ureueng na tinggai Medan, na toko 15 boh gohlom di Banda Aceh. Keunan lam lampôh kosong saboh di Aceh, dipeugöt surat miskin nyang meurumpok rumoh duafa. Óh lheueh nyan kana surat gasien saboh treuk. Óh lheueh nyan ubat, pre mubat keupada ureueng gasien-gasien, ureueng kaya geupeugöt surat gasien, nyak jép pre mubat. Dipeugöt surat gasien bak kompor gas. Maka di gasien di Aceh gasien-gasien palsu. Nyang di Beuleueng barosa mandum gasien palsu. Maka Aceh meurumpok nomor limong gasien. Aceh kaya that-that, subhanallah, mi dan ayah. Nyoe sempat lôn duek ngon bala lôn geuketik meuta lam laôt Pidie 60 ton méuh murni lam laôt laweuen, deuh kapai-kapai, deuh sigala-gala nyang dicue lé Portugis ngon tak ureueng meuta lam laôt Pidie. Tapi ai neucok hanjeuet, ai keker deuh na lam Google meuketik kaya that Aceh nyoe, subhanallah. Hana gasien meutuah. Ha. Maka alhamdulillah mak dan ayah Aceh nyoe geubri lé Allah, geubri keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugah memperingati Maulid tiep-tiep thon. Aceh nyoe cukup kaya lé Allah, geubri Allah Subhanahu wa Taala, karena teumpat cucu-cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buka hai Teungku. Meunyoe Aceh mulia, pakon geubri bala lé Allah tsunami barosa. Ulôn tuan di Malaysia na sidroe aneuk di Padang Balang, yo jabuek durnia iteng baluma. "Ustaz, kenapa Allah berikan bala di Aceh? Kenapa tak ke Bali saja?" Pakon Allah geubri bala di Aceh, pakon u Bali mantong? Brat that bak tajaweueb. Lôn tanyong bak aneuk gadéh nyan, kah nyak na kapeurah rhah manok? Na. Na itôb ék ateueh keramik meuseujid? Na. Na karhah? Lôn rhah, Teungku. Pakon karhah? Kareuna itôb ék ateueh keramik meuseujid kami meulasah, teumpat suci. Man lam geureupoh na itôb ék? Le that itôb ék manok lam geureupoh. Na karhah. Ha, lam geureupoh keupeue rhah, Teungku, teumpat tôb ék manok? Nah, nyang kah tanyong nyan meunan. Pakon di Aceh geubri bala lé Allah, pakon di Bali hana geubri bala lé Allah? Di Bali teumpat rhah ék manok, mak, hana peureulée geubri bala, singoh geurhah lé Allah. Di Aceh wajéb geurhah, kon teumpat rhah ék manok. Nanggroe suci that, nanggroe aulia-aulia Allah, nanggroe ulama-ulama Allah. Maka di Aceh geubri bala lé Allah. Watée tsunami, mak, barosa maté ureuëng 370 ribée droe lôn tuan, opname bak rumoh sakét Kesdam 4 uroe 4 malam, tujoh droe keuluwarga lôn tuan. Watée di ék tsunami, mak, lôn tuan plueng jalan Ahmad Dahlan puta keunoe. Watée plueng nyan macam-macam sira, mak. Na sidroe ureuëng sira geuplueng geuzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," sira geuplueng. Sidroe teuk ureuëng, mak, hana geuteupeue keu lé geukheun doa lheueh azan nyan. "Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah," sira geuplueng nyan. Sidroe ureuëng inong rot wie lôn tuan, mak, siblah geutijik pinggang, siblah geutijik bayi, deungon hana geumeurateb dan hana geumeuucab. Iteubiet narit labah, "Ka paléh, hai Teungku, ka paléh, hai Teungku, ka paléh, hai Teungku," geutingok teuk ie. Sampai abéh umu bak hotel Aceh teutap ka paléh meukheun, gobnyan sidroe ureuëng inong lôn tuan kalon. Macam cara, mak. Jeumeulah meuninggai ureuëng 370 ribée droe. Ulôn tuan opname bak rumoh sakét Kesdam 4 uroe 4 malam. Óh lheueh nyan dipo lôn tuan Teugadeng, sehingga lôn tuan teuma rumoh sakét di Teugadeng leubeh kureueng 3 minggu, keuluwarga lôn tuan lapan droe hana meureumpok, teumasok aneuk buah lôn tuan keurija bak lôn tuan meujahét di Meureuduwati. 21 uroe lôn tuan balek u Banda Aceh, lôn peuseumangat lom Gampông Barô keumbali, lôn peugleh meulasah-meulasah, lôn peungeut awak FPI, lôn peugah nyan meuseujid, meunyoe meulasah han item bantu, peugét sampel meuseujid Al-Ateh Gampông Barô, nyang item peupeungeuh lé awak FPI, sehingga dipeungeuh ka jeuet woe meulasah. Mie 40 boh dimeungungsi bak meulasah, ureuëng 36 droe, leubeh le mie sinan meungungsi. Hana paké-paké mie, udeb meusapat mandum tagun bu seupôt bi keu mie, mak. Teungoh malam, teungoh éh kamoe, mak. Deuh meudeungoe aneuk manyak mo meukuah-kuah plueng jak kalon, trok keunan hana aneuk manyak, mak, Iblih nyang musoh nyan, padahai kon na tongkurak aneuk manyak meureumpok dudoe. Ka meudeungoe kamoe lakée tulông, trok jak keunan hana ureuëng tulông. Hék simalam beungoh kamoe jak bantu-bantu Iblih, mak, simalam beungoh di Banda Aceh watée nyan. Paih sibuleuen, mak, tsunami, lôn teuet lilén saboh listrik lôn, lôn baca Quran, mak, simalam beungoh lôn mita tafsir surat tsunami di mana lam kitab suci Al-Quran. Alhamdulillah, malam keulhée meureumpok, padahai cukôp toe ngon geutanyoe, mak, surat tsunami lam surat Yasin. Neuci woe rumoh neuci baca nyoe lagée nyan cara tsunami, peureuséh makna lagée surat Yasin meureumpok lam surat Yasin. "Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya, ahlihim, keluarga. "Fala yastati'una tawsiyatan wala ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yunqadzun." Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya, "illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat roh meujak keunoe bak uroe nyan saweue, syedara. Peureuséh, mak, lagée lam surat Yasin, hana meuleset, meubacut pih. Maka droeneuh, mak, neupatéh Quran tidak bohong, tidak bohong. Barô saboh ayat 370 ribée droe meuninggai manusia. Gohlom Al-Qari'atu mal-Qari'ah, yauma yakunun nasu kal farasyil mabtsus. Gunung-gunung terbang seperti kapas, manusia bertaburan. 2 buleuen tsunami, mak, awak Montasik dijak meureumpok ngon lôn. Teungku, neukarang saboh nazam tsunami di Teungku, kamoe kheun watée zikir mulod dan watée dalail khairat. Lôn karang nazam tsunami, mak, 3 minggu, alhamdulillah, lôn jok bak aneuk muda nyan. Irama nazam lôn tuan karang tsunami, wahai saudara tuha muda inong agam, cuba neupike ureuëng maté tan kuburan. Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajaan, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang ié laôt teuka geukheun bala lam Quran. Meunyoe tsunami bahasa di ureuëng Jepang. Meulaboh kota deungon Lamno dan Calang, le that dum ulama ka abéh syahid lam geulumbang. Manyét dum dirôn ka dituson lam kuburan, trok bantuan relawan nanggroe di luwa. Keudeh ulée lé bandum saré hana meupat, nyang na cit meuseujid dum aneuëk miet di meusapat. Tutoe ka reuntoh abéh duroh deungon tiang, neuheun hana lé. Tanoh saré ka lagée blang Syiah Kuala deungon kota dan Kedah, ureuëng hana lé. Le that maté geuwoe bak Allah, gampông Lampuek bak teumpat duek sapat hana lé. Nyang na cit meuseujid tangieng meuklik-klik bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budi, abéh reulée lam geulumbang. Polres ngon Polda seureuta Brimob lingke, le that nyang maté boh até ureuëng angkatan. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike, ureuëng maté tan peugafan. Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Nyan nazam karangan lôn tuan. Geuyue lé Muntasyid untuk geumé bak zikir maulid. Nyan ban mak cara tsunami di Aceh geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet lôn amanah bak aneuëk-aneuëk lôn beukateupeue peujuangan baroesa, peujuangan agam hana cilek-cilek. Itamong na 10 boh tanda kiamat. Hadis Nabi, 10 nyang rayeuk tanda kiamat. Nabi Muhammad meunan meusabda, untuk ha watée ka toe kiamat, geubri alamat 10 boh tanda. Tanda nyang phon Nabi hareutoe, rata jeuem nanggroe kayém that gumpa, sigohlom tsunami gumpa lé. Tanda keudua meunan cit bagoe, rata jeuem nanggroe di ék raya, tsunami, tsunami. Nyan tanda-tanda Aceh keuneuk damai. Rot nan damai Aceh nyoe. Andai kata hana tsunami, Aceh maté mah hai tem damai ngon Jakarta. Hai tem damai, geudamai lé Allah lam tsunami. Beukateupeue. Tanda nyang keulhée, wahé dum kawöm, keudée dum tutong duson ngon kuta. Rata jeuet nanggroe tadeungoe tutong, kuta gampông abéh seurepa. Tanda nyang keupeuet, wahé dum rakan, ureuëng dimeuprang sabe syedara. Kafé hana reda prang, ureuëng Islam sisama saja, peugét peureté macam-macam, teumiyueb di Aceh. Nyan mak tan teungoh taalami bansa Aceh. Tanda keulimong, wahé dum rakan, rata jeuet simpang keudée mubanja. Ka teudong keudée rata jeuet simpang, mukat makanan meusuka-suka. Hai Teungku, pakon ka salah kamoe mukat? Hana salah gata mukat. Tapi seulama gata peugét kios dikeue rumoh lôn tapasang TV, tapasang wifi, tapeudong kafe di rumoh kée, beumaté ma aneuk kamoe hai tem beuet, barokon lôn na kios gata dikeue rumoh lôn, rata gampông tajak watée lheueh maghrib, alif teubareh, alif bareh, alif ciko bareh, o, a, i, u, tajak rumoh jih nek maneh teungoh beuet surat Waqiah, tajak rumoh sah jih madrasah teungoh baca Dalail Khairat, tajak rumoh jih aneuk inong teungoh meudoa seumayang, teungoh meudoa sifeuet 20 rata rumoh éng o maghrib, seulama teudong keudée dikeue rumoh kée ka peudong TV aneuk kamoe poh 8 bakah sampoe poh 12 malam hana iwoe-woe. Nyan teudong keudée rata jeuet simpang, mukat makanan meusuka-suka, tanda keuneuk kiamat. Tanda nyang keunam, wahé dum adoe, tanda nyang keunam, wahé dum sabat, dilée gasien that jinoe ka kaya. Jinoe ka kaya, hareuta le that, rumoh meutingkat diduek keureta. Barokon gasien mak papa teuh, wali teuh di ulée lé tinggai cukôp kaya, ubena keuluwarga teuh meuninggai mandum, tacok tanoh, tapeubloe, tapuwoe péng keunoe pulak, tabloe sapoh-sapoh Honda keuneuk lam tiba-tiba kaya, kareuna na hareuta wali lam tsunami, nyan tanda donya geuneuk geulom. Tanda keutujôh, hai bungong siron kaya barokon jinoe ka papa. Abéh hareuta blang deungon lampôh cit tinggai suboh udeb seungsara. Jinoe tayue péng 10 ribée mak tayue bloe bu hana geuteupat lé warong, hana geuteupeue droe keu lé. Aneuk meuninggai, moto imé lé ié, rumoh abéh mandum hanco, peurumoh abéh meuninggai. Lagée ureuëng stres mantong di Banda Aceh mak barokon cukôp kaya. Nyan lheueh tsunami baroesa nyan tinggai ka stres lagée nyan. Tanda donya keuneuk kiamat. Tanda keulapan neukheun lé Nabi ureuëng ék haji ramé lagoe na. Ramé meuleumpah ureuëng ék haji ladôm péng suci ladôm péng rimba. Ladôm jih kaya bak agen candu ladôm mukat bu buleuen puasa. Nyan ka troh mak candu sabu-sabu jinoe, candu sabu-sabu jinoe. Maka geuboh nan saboh gampông di Aceh Timu Madat, kon Madat, gampông meuadat, raja meuadat, ureuëng piep sabu-sabu, nyan huköman maté lé raja meuadat, geuboh nan Madat. adat, kon madat, meuadat, raja meuadat lam buku Aceh. Ka. Tanda keu sikureueng, wahé dum rakan, inong agam hana lé beda. Inong sôk luweue agam panyang ôk, sapeue tanggôk saban keuneuda. Óh dijak dua teungéng bak jalan, hana meuri agam, hana meuri dara. Poh-poh 3 malam lam warong-warong kafe mak aneuk kuliah jak beulajar, kon bak kos beulajar. Lam warong inan imé wifi, inan imé tumpeue mak laptop-laptop. Poh 3 malam mantong, hana meuri agam, hana meuri dara mak. Dan nyan tanda donya keuneuk kiamat. Tanda keu-10, wahé dum adoe peumimpin nanggroe buwah bang singa. Na bacut salah rakyat lam nanggroe, boh bajoe beusoe itom tampa. Ureueng mukat leupah that palak, ka dicok pajak meulipat ganda. Nibak masa nyan hai soe pike ulama jahé masa nyan teuka. Ulama jahé leupah that dengki sabe dicaci além fukaha. Ureueng pesantren dipeugah salah watée khutubah ithok-thok dada. Inoe ka habéh tanda nyang 10, alah sikatroh cubang piata nyang karang nazam Teungku Chik di tanoh Abée bak thon 1802. Geukarang kitab nyoe, 10 tanda kiamat, itamong lam peujuangan GAM baroesa. Maka lôn amanah bak lôn Aceh Timu, peujuangan baroesa bék kaanggab cilek-cilek meutuah, bék kaanggab sepele. Walaupun kah kakheun keu mualem bangai, jih kon ureueng bangai, bungkôh lam tangan beliau, beukapatéh lôn. Lôn sajan beliau. Maka peue saja geupeugah, mudah-mudahan talakée bak Allah beubeurhasil kali nyoe. Meunyoe kali nyoe hana beurhasil, hana watée lé beurhasil, budum ék that carông geubunoe laén, hana bungkôsan nyan bak tangan keucuali bak mualem. Nyan kupeugah bak kah meutuah, kareuna lôn sayang beliau, lôn anggota MA Majlis Provinsi Nanggroe Aceh. Nyan 10 boh tanda kiamat. Maka Aceh geubri that keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon mak geuboh nan Aceh Rincong? Geugleng rincong lé Sultan Iskandar Dzulkarnain masa Nabi Musa dua boh lam Gunong Seulawah, lahé Seulawah dara, lahé Seulawah agam. Maka geukarang nazam ulama Aceh, Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya, tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malengkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malengkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh nyan, Afan dan Balukia. Kubah Sulaiman lam laôt raya sangat dekat ngon nanggroe Aceh. Dan na meusidroe nyang na trok keunan keucuali Afan dan Balukia. Afan mak Nabi Ilyas alaihi salam ngon tak ngon malam nyoe mantong lam Gunong Aceh. Beliau nyang trok jak bak Kubah Sulaiman. Balukia Nabi Allah Khidir alaihi salam, maka geuboh nan Balukia, nama asli Nabi Allah Khidir alaihi salam. Nyan dua droe ureueng nyang trok jak bak Kubah Sulaiman ngon tak ngon malam nyoe Nabi Allah Khidir mantong lam laôt Aceh, brat u pantai barat, lôn tuan baca bak buku Aceh. Nyan dua droe mak lam buku Aceh geubilang. Maka tsunami baroesa beungéh Nabi Allah Khidir alaihissalam hana layak dipeugét maksiat. Malam-malam nyoe dipéh kébot bak makam Teungku Syiah Kuala. Maka geubi bala lé Allah. Nyang gohlom tapeugah beungéh Nabi Ilyas alaihissalam. Karena Aceh nyoe cukup mulia geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh lom Aceh Timu mak. Aceh Timu nyoe mak, raja nyang keudua Raja Teumieng. Raja peurtama Raja Peureulak, raja keudua Teumieng, raja keulhèe Malikus Saleh Geudong Pasé. Di Teumieng mak 40 boh rumoh sagai beuluka seumak-seumak tamas. 40 boh rumoh sagai di Teumieng. Salah sidroe sinan tokoh masyarakat Abu Salim Panglima Laôt. Panglima Laôt Abu Salim mak malée hana aneuk. Geupeujamé aneuk laôt rumoh mandum geukhanduri. Lôn undang gata meutuwah keunoe. Meunyoe na tateumeung saboh aneuk manyak tamé keu lôn, hawa that lôn keu aneuk bandua ngon mak teuh. Rindu that keu aneuk. Lôn mohon bak gata aneuk laôt tamé aneuk saboh keu lôn. Geukheun lé Abu Salim. Óh lheueh geumarit lagèe nyan Abu Salim mak, geubi bala lé Allah ditoh ujeuen sidroe simalam, hanyot saboh peureudèe buloh keudeh u laôt. Lam peureudèe buloh nyan lam bak jeulok na aneuk manyak sidroe, ipeuduek lé gajah di darat dibi eumpeuen pisang. Peureudèe buloh nyan hanyot u laôt, dicok lam laôt aneuk manyak, barô ban lheueh geupeugah lé panglima laôt geulakèe aneuk saboh, jak tamé aneuk nyan keu Abu Laôt geutanyoe Abu Salim. Cok Abu Salim nyan geumbira that-that aneuk ka trok geuteumé lam peureudèe buloh. Aneuk nyan mak sampai kiamat donya hana geuteusoe-soe nan mak dan soe nan yah, sampai syahid Raja Ceumieng hana teusoe soe nan. Aneuk geujok lé Allah bak gajah, dipeuduek lam peudée buloh, geupeutimang lé Abu Salim, geucok geumeumong geuseumanoe, bang geuseumanoe leuhop lam ôk lam deuh teupui saboh mieng itam. Oma meutuwah that lôn boh gata nyoe itam mieng, maka lahé Raja Teumieng, kon Teumieng, itam mieng teupui. Sehingga aneuk nyan ka seudang mak ka jeuet keu remaja, peurumoh Abu Salim geuwoe bak Allah meuninggal dunia. Abu Salim gundah keu peurumoh, teuingat that aneuk nyoe ka yatim. Meunyoe nan meunoe neuk, tanyoe bék taduek lé sinoe mak keu peuka meuninggai, dak tajok bak kaki Gunong Seurue. Geubeudôh Abu Salim bak kaki Gunong Seurue, geupula capli, geumeutani-tani sinan. Seudangkan peurbuatan si Itam Mieng peurara manok putôh boh. Geukheun lé Itam Mieng, "Pakri Abu boh manok hana soe cok singoh, tanyoe ka tameutani keunoe, beungoh kawoe kah kaciek boh manok, mantong kapuwoe manok, singoh malam ka kawoe lom keunoe, beungoh kacok manok." Tiep beungoh geutanyoe Itam Mieng kacok manok, hana lé boh manok ka litôk, kana ureuëng cue. Kiban cara Abu boh manok meusaboh, tan tinggai kutrok kulôn bak geureupôh ka soe boh manok, padahai manok na itôh boh, sampai pungo mamai. Nyang meunan meunoe neuk. Malam singoh kawoe kah bawai ka gulong droe lam kama deh ka éh cong geureupôh nyang ka turi soe cue boh manok. Jadi singoh beungoh Itam Mieng geujak lom geuwoe keudeh woe bak rumoh, geubalot droe lam kama deh, geutôb droe, geumeulom soe pancuri manok. Rupanya ban reuneum ka trok sidroe aneuk gadih cantik jak cue boh manok, lagak that-that. Nyan pancuri boh manok. Eh, ma. Nyoe tahukôm sayang lagak that-that ureuëng. Peue macam pih jih cie boh manok kée teuh beungoh, maka palawa. Geuteubiet bacut-bacut lam kama deh kruk ka kuteumé ureuëng pancuri manok. Tiep beungoh kacue manok kée ka habéh kacue kah. Hana kucue lôn kucok. Kana manok, manok droe boh ata lôn. Macam-macam kah, kah kudroe kuhukôm. Bék neuhukôm lôn, ayah lôn hukôm gob. Kumé droe bak ayah lôn, bah geuhukôm lôn lé ayah lôn. Teukeujot nyan si Itam Mieng. Hai, soe kah lé? Atrok neujak bak lôn, meunurot soe na, hana meuhang kujak maka peugah nan. Lôn na Manyang Sari. Eh, Manyang Sari na aneuk Raja Seurue. Nyang keu lôn Raja Manyang Sari. Kumé bak lôn droe bak ayah lôn geuhukôm lôn lé yah. Ka keuh Itam Mieng dicok lé Manyang Sari dimé bak Raja Seurue. Ayah, lôn meurakan kucue manok nyan lôn neuhukôm nyan, neuhukôm lé droe mantong.